I am grateful for the love you gave to me. My heart is overwhelmed. Yeah, yeah. I don't wanna call you, only when I'm in need. I want your presence to stay with me. Shalom, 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 tout le monde. We are weak, but you are strong. Oh, yeah. You are our champion. I love you with my heart, my mind, and my soul. Whatever you say is so. Come on, come on. Jesus. Your presence is so dear to me. Your glory is all I need. Your glory is all I need. Whoa, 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 reign, Jesus, reign. Jesus. Your presence is so dear to me. Your glory is all I need. Your glory is all I need. Joël Apapoule, God bless you. Jesus, reign. When I see success, if success never came from you, hallelujah, Lord. How can I say my dreams are accomplished if my dreams weren't sent by you? I am saying nothing really matters, Jesus, if I can't feel you. Whoa, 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 whoa. For the sake of your name, Lord, forgive my iniquity. Give me understanding so I can keep your laws with dignity. You fill my heart with joy. Oh, merciful, oh Lord, I love you. Oh, I'm saying, Jesus, your presence is so dear to me. Your glory is all I need. Reign, Jesus, reign. Oh, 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 oh. I'm saying, Jesus, your presence is so dear to me. Your glory is all I need. Reign, Jesus, reign. Jesus, Jesus, no foreign God could ever take your place. The warmth of your mercies and your grace. From age to age, forever, Lord, you reign. Oh, reign, Jesus. No foreign God could ever take your place. The warmth of your mercy and your grace. From age to age, forever, Lord, you reign. In dominion, you reign. In power, you reign. In my life, Lord, you reign forever. Forever, oh. In dominion, dominion, you reign. In power, in power, you reign, Lord. My life, you reign, Lord. Forever, oh. Oh, yeah, mama, yeah. Allez, tout le monde, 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 tout le monde. Si Dieu a mis un rêve dans ton cœur, hey, écris-le, garde-le comme un trésor. Quoi qu'on dise, protège la vision avec passion. Oh oui, quand tu sais, tu sais de tout ton être que ce rêve ne vient pas de toi. Même si tu ne vois que le contraire, persévère. Oh oui. Persévère. Persévère. Oh. Persévère. Persévère. Car sa parole, elle s'accomplira. Hey. Si dans ton cœur est réelle cette promesse, quand vient le doute, lève-toi, toi, et confesse que Dieu est vrai et que sa parole demeure éternelle. Oh, oh. Car ce qu'il promet, mon frère, ma sœur, n'est jamais vain. Hey. Toujours fidèle et son chemin certain. Même si les choses semblent n'aboutir à rien, persévère. Oh, oh, oh. Car il dit la chose, car il ordonne, elle existe. Son regard est sur ce qui lui appartient. Persévère. Persévère. Oh, hallelujah. Persévère. Hallelujah, Lord. You are worthy, worthy, Lord. Persévère. Oh, yeah, mama, mama, say the la, la, we, shikara, la. Persévère. Persévère, persévère. Persévère, persévère. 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 Car sa parole, elle s'accomplira. Oh oui. Elle s'accomplira. Elle s'accomplira. Oh oui. Elle s'accomplira. Certainement. Oh oui. Elle s'accomplira. Alelouya. Mersi Segner, mersi Zezi. Alelouya. Lezami, se swar, mo le salie zot dan le nom de Zezi. Mo le remersie zot tou ki la, ki prezan sur ce live, ki konekte. Alelouya. Kone ki le Segner, li vivan. Alelouya. Il est le Tout-Puissant. Li selwi ki restor tou. Li selwi ki akonplir tou. Se bon, Nwel, se bon, se bon. Alor, se swar, kom promi, frer e ser, alelouya. Yes, kom promi, kouma nou dir zot azordi, alelouya, nou pou ena enn katriem sesion. Katriem, le sif 4. Alelouya. Ki reprezant sakrifis. Ok? Le sif 4 reprezant sakrifis. Kone ki Zezi Kris, li pey le pri pou twa lor lakrwa. Alelouya. Kouma nou finn aprann pandan se trwa zour. Ok? Azordi, se katriem zour. Se vreman enn plezir, mo frer, mo ser. Apre 3 mwa, 3 mwa, 3 mwa, nou les zot trankil, 3 mwa, nou les zot, alelouya. Nou dir, nou les zot trankil, mo pa bizin plis ki sa. Me apre se 3 mwa, frer e ser, kouma koumanse dir ou, Bondie dir fer 4 zour. Nou koumanse mardi dernie. Alelouya. Kisannla rapel, mardi dernie, nou finn aprann boukou de soz avek le paster Nwel. Alelouya. Nwel Nankou ki trouv a Saint-Aubin. Alelouya. E se frer, se paster, se enn kamarad, se enn papa, se enn ami, enn kikenn ki vreman ena enn leker pou le royaume de Dieu. E mo pou dir zot enn zafer. Fer enn letour Saint-Aubin. Vinn enn benediksion pou Saint-Aubin. Alelouya. Vinn enn benediksion pou sa frer la, pou sa paster la. Alelouya. Pa ezite, mo frer, mo ser. Napa ezite. Le 3 zour ki nou finn gagne, se 3 zour vreman beni. E par laswit, se ke tou seki nou finn aprann pandan 10 an, preske 10 an, ou plis de 10 an, le frer Nwel, Die finn met dan so leker pou ekrir enn liv. Dayer, le liv, li deza fini ekrir, me zis bizin pibliye li. E la, mo kont lor sak personn pou vinn vreman enn soutien pou lakonplisman de sa proze la. Nou fini deklans sela. E mwa, mo krwar ki sela, li fini begne dan lapriyer, li fini, kouma mo dir sa, sibmerze, alelouya, dan sa delo la, dan sa delwil la. Alelouya. Afin ki se liv, li kapav et enn benediksion pou bann fwaye, pou bann kikenn ki pe anvi marye, pou bann kikenn ki petet inn marye, pas bann moman difisil, pa pe kone kouma pou fer. E sela, li pou donn zot le konsey ki bizin. E osi pou to kone kouma to bizin fer pou to amenn to fwaye kouma bizin. Alor, sa, se swar, mo le remersie le Segner, alelouya, pou sa moman ki nou pou pase ansam la. Frer e ser, alelouya. Eski zot tou zot korek? Avan ki nou al pli lwin, eski zot tou zot korek? E pa bliye, toutaler nou pou ena enn temwagnaz, ena enn frer, li dir mwa, "Frer Zino, Bondie fer kiksoz pou mwa dan mo lavi, me mo anvi donn mo temwagnaz." Alor, mo pou donn li, mo pou akord li set gras. Alelouya. Bondie ki akord twa sa gras la, mo frer Akash. Alelouya, ki pou partaz nou se temwagnaz toutaler. Alelouya. Mintnan, mo pa kone si pa to pre mintnan, ouswa Nwel pou dir mwa, si pa nou fer li mintnan, ouswa nou fer li apre, a Nwel de dir, ok? Me osi, par rapor a seki nou finn ekoute, par rapor a seki nou finn resevwar, si to ena bann kestion, si to ena bann kestion, ok? Si to ena bann kestion, napa ezite pou poz to bann kestion, ok? Seki nou pou fer, nou pou remersie le Segner, si Nwel dakor avek mwa, nou pou remersie le Segner, e lerla nou pou les le frer donn so temwagnaz. Ki to dir, Nwel? Se ok? Koumsa, lerla, kan nou rant dan, koumsa, kan nou rant, Pa de sousi, pa de sousi. Kan nou rant dan seki bizin fer se swar, alor, mo pa le interonp twa, ok? E E se sa. Vwala, mo frer, mo ser, nou pou atann nou frer Paul. Avan sela, nou pou remersie Lesegner pou sa moman beni la. Alelouya. Père, dans le nom de Jésus, mo remersie twa pou le paster Noël. Mo remersie twa pou sak personn prezan sur ce live. Sak personn, Seigneur Dieu, ki konekte, ki la, Seigneur Dieu, ki an atant pou resevwar to parol, ki an atant, Seigneur Dieu, pou resevwar kelke soz de to par ce soir. Alelouya, ki to delwil li koule, Seigneur. Ki to delo, to lapli li tonbe sur ce live. Bann personn et libere, delivre, restore, geri dans le nom de Jésus. Mo beni ton saint nom, Seigneur, kan mo kone Leternel. Alelouya. De celui qui restaurait, de celui qui restaurait, alelouya. De celui qui restaure la vie de la personne, dans le nom de Jésus. Sois béni, Seigneur. In Jesus' mighty name. Amen, amen, amen. Pou enn moman, nou kapav parl an lang, bann frer, bann ser, la kot to ete. Pou enn moman, les nou parl an lang. Rabashakatayana masontorodosh karabandelei. Rikatayara basotorodosh shekerebrei. Rikantayara masondorodosh karabandelei. Intana masondorodosh karabababa rebekente yoroloboshka. Rikantayana masente yorolobosh shakarabrai. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Mersi, Seigneur. Wi, Akash, nou pou akord twa 5 minit. Alelouya, to kapav call mwa lor WhatsApp. Alelouya. Y a pas de souci. Yes. Mersi, Seigneur. Mo atann nou frer telefonn mwa e li kapav glorifie le nom de Jésus. Alelouya. Glorifie le nom de Jésus. Eski zot pe tann mwa bien? Eski zot pe tann mwa? Zot pe tann mwa bien? Vwala, nou frer Akash pe telefone. 6 minit, mo frer. Vwala. Enn ti minit avek twa. Wi, wi, wi. Ok, nou tann mwa bien. Salut, mon frère Akash. Salut, frère Gino, ki manier, ou bien? Ça va très, très bien. Ça va très, très bien. Ah, voilà, voilà. Kan ou dir mwa ça va très bien, mwa osi mo tre bien, alor. Alor, sa, nou ekout twa, nou ekout twa. Seki Lesegner finn fer dan to lavi. Wi, frer. Wi, frer, totalman. Mo kapav donn mo temwagnaz la mem, mo kapav koumanse? Bien sûr, bien sûr. Bonsoir à tous, seki pe ekout mwa, mo apel Akash, mo ena 24 an, mo fek gagn 24 an, e mo tene a remersie frer Gino, vreman pou lapriyer, ou ti telefonn mwa, ti priye pou mwa, depi ler mo gagn 24 an. E mo enn anfans, mo tene a remersie Lesegner ki, mo tene a remersie frer Gino osi ki donn mwa loportinite pou donn mo temwagnaz azordi. Seki mo kapav dir zot, Dieu est là, Jésus est là, so prezans li la, so prezans li la. Right? Mo ti enn zenn ki vreman ti dekouraze avek lavi. Mo ti enn zenn, mo ena 24 an, mo ena zis 24 an. Mo pe okip enn mama, mo pe okip osi enn ser ki, mo finn enn papa, mo papa inn abandonn mwa kre lanfans. E mo tene a remersie frer Gino pou Lesegner tous so leker azordi pou se live. Mo tene a remersie tou sa. E vreman, se enn lagras. E azordi, si zot pe donn mwa, pe donn mo temwagnaz, se pa enn azar. Mo pa fer personn pou lev personn, zis pou elev. Akoz Lesegner, li bon, ki nou donn bann temwagnaz ki Zezi osi kapav pran plezir de la. E Die kapav donn, ki Bondie kapav trouve ki osi mo sekre pou mwa, pou partaz sa ar sertenn personn. E atraver sa temwagnaz la, ki sertenn personn kapav beni. Mo pa pe rod laglwar, mwa, me tou laglwar li pou li lao, tou laglwar li pou li, pou li Zezi lao. E vreman, mo tene a remersie frer Gino pou se live, e donn mwa loportinite osi pou donn mo temwagnaz. Vreman, frer, mo kontan twa boukou. Frer, to ankourazman dan mo lavi, to ankourazman boukou kiksoz, mo tene, mo kontan twa, frer. Seki mo anvi donn mo temwagnaz azordi, mazinn bien, zot pa tousel, Zezi li avek zot. Li dir enn koze dan so parol, mem kan to pas dan lonb vale de lamor, mo pou ansam avek twa. E toultan, dan mo lavi, mo pran sa parol la, mo enn parol de pozitif dan mo lavi. Kot sertenn personn, mo pa al legliz, mo pa pe al legliz dernie tan, mo pas dan bann moman difisil. Mo pa pe al legliz pou lemoman. Me atraver, ou kone, si Zezi inn permet frer Gino pou fer se live, se pa enn azar. Tout laglwar li pou li lao. Bien rar pou trouv mwa dan enn live. Bien rar pou trouv mwa dan, me selman, kan Zezi met mwa la, dir mwa, to bizin ekout laparol ki to pe tande. Mo dir, dakor, Segner. Ti ariv enn moman, dir mo ena mama, mo ena ti ser, mo frer dan prizon. Mo ena enn zenn, mo ena zis 24 an, mo fek gagn 24 an le 20 juin. Li vreman ti enn lavi difisil pou mwa. Difisil, kot mo pas enn moman difisil, kot mo pe ranz mo lakaz, mo ena enn mama pou gete, mo ena enn ti ser pou gete. Mo ti pas enn moman difisil, kot mo ti dekouraze mo lavi totalman, totalman, mo ti anvi swisid mwa. Ou kone, parfwa, bann zenn kapav konpran ki kalite viv so soufrans, nou pe viv dan lesoufrans pou lemoman. Me kouma dir, frer Gino, kan li koumans le live, li koz lor lemaryaz, mo pankor marye, mo ena zis 24 an, mo pa prese si pou marye. Mo donn mo letan. E seki mo tene a remersie Lesegner, Zezi fer enn gran mirak pou mwa, pou mo lafami azordi. Kouma enn zenn, mo ti pe al lekol, mo ti pe ramas manze anba, mo ti pe manze, mo papa inn abandonn mwa, mo ti ena 8 an, an 2006. Mo ti ena 6, 8 an, mo ti ena enn frer, mo frer dan prizon, mo ena zis 24 an, mo ena enn mama ki pe travay, ki parfwa li pena travay. Ti ariv enn moman mo lanfans, mo pas enn moman difisil. Mo ti pe al lekol, mo mama ti pe donn mwa zis 5 roupi pou al lekol. Mo ti, enn roti ti zis 8 roupi. Mo mama pa ti ena ase mwayin, mo mama pa ti pe travay. E frer, mo plore, mo koz avek twa, eskiz mwa. Mwa, mo kone kot mo sorti, frer. Mo kone kot Zezi inn tir mwa. Mo kone kot Zezi inn tir mwa, mo kone kot Bondie inn amenn mwa. Mo kone kot Zezi inn tir mwa. Mo kone ki mo pe plore, se Die inn retir bann sertenn zafer kot Die inn anpes mwa fer bann sertenn kiksoz dan mo lavi. Mwa, mo kone kot Zezi inn tir mwa. Mo kone kot Bondie inn tir mwa sorti. Mo tene a reprezant pou Bondie mo pardon. Mo kone kot Zezi pa'nn abandonn mwa. Toultan li res fidel avek mwa. Toultan li pa larg so lame lor mwa. Li pa larg so lame toultan lor mwa. Li difisil, frer. Koumansman difisil. Me kouma pe fer live, kouma mo aprann kiksoz, kouma enn kolonn. Zordi, mo ena enn mama, mo ena enn ti ser. Li pa fasil pou mwa, li pa fasil totalman pou mwa. Se mwa kouma mo aprann de se live, mwa, mo pankor marye. Mo aprann boukou kiksoz ki mo pa ti kone. Frer, ti ariv mwa enn sertenn moman, kouma sertenn personn ti pe ed mwa pou mo lakaz. Mo lakaz ti ranze, ti ena de lasam dormi, ti ena enn gran salon, ti ena sis twalet. Kan nou ti pe gagn bann repros, we, mo ranz to lakaz, mwa. Mo ranz to lakaz, mo ti pe gagn bann repros. Ti ariv enn moman, sertenn mo fer erer dan mo lavi. Kan mo pa ti atann bann sertenn koze sot dan mo labous. Me kouma trouv frer Gino, koumans fer live, vreman frer Gino, to vreman ankouraz mwa dan mo lavi spiritiel, to bizin zafer. Mo avoy enn mesaz, toultan to ankouraz mwa, mo aprann boukou kiksoz. Toultan mo ti dekouraze dan mo lavi, mo rapel bien. Kouma sertenn personn ti abandonn mwa dan mo lavi, mo ti pran enn lam dan mo lame. Ti ena mo lavenn, ti la, mo dir, Segner, fini, mo pou swisid mwa la, pena nanye ki pou arive la. Zezi met enn parol dan mo labous. Zezi dir mwa enn koze. Zot kapav krwar, zot pa krwar. Zezi koz dan mo zorey, dir mwa, mem kan to pas dan lonb vale de lamor, mo garson, mo pou touzour, touzour avek twa. Mo dir, Segner, to pou avek mwa, me mo pena nanye. Zezi dir avek mo, met enn panse dan mo latet. Mo pou ar twa ziska lonb vale de lamor, mo pou ansam avek twa. Al delavan. Tou kiksoz ki pase, nou res twa la, al devan. Mo dir, Segner, mo pou leve. Mo leve, mo tourn mo mama, mo al mo mama, mo dir, ma, pardonn mwa. Pardonn mwa seki mo fer twa, mo bles to leker. Pardonn mwa. Pardonn mwa. Pardonn mwa, zordi mo fer to leker fer mal. Mo mama toultan mo ti panse li enn move dimoun. Me kouma mo pas dan moman difisil, mo mama bien ankouraz mwa, bien soutenir mwa. Mo ti ale, Segner dir mwa, mo dir, Zezi, to kone, me mo ti pe al lapriyer, frer. Mo promet twa, mo ti pe al lapriyer pandan enn an. Donk, kouma sa live la, sa inn bien beni mwa. Bien rar, tou mo redir, mo ena 24 an, bien rar ou trouv mwa dan enn live. Mo pa dan live personn. Kan to koumans la prayer time, mwa, Die inn pous mwa. Li dir mwa, mo relev twa, mo amenn twa ladan. Mo dir, ok, Segner, pena problem. Mo koumans swiv le live koumansman, mo rapel ti priyer nwit. Mo ti la. Malgre mo pe travay, frer, mo pe, seki kone, kone, mo risk ate, frer, pe fer mo travay lanwit. Seki kone, kone. Mo dir, Segner, mo lakaz inn ariv la, Segner, mo pe tann repros, Segner, mo pe gagn mal gate, pouse ki mo pe gagn mal maltrete. Zezi met enn panse dan mo latet, Zezi dir mwa al delavan. Zezi met enn panse dan mo latet, al CIM. Mo dir, Zezi, mo pankor fer enn an, kouma mo pou al CIM? Zezi dir mwa ale. Pou mo dir, kone, kan ou parl an lang, Die donn ou bann revelasion dan ou latet. Dan ou lespri, so lespri, so dan ou lespri. Mo la CIM, mo ena zir mo lafam, mo dir se zis ki ena Bordeaux, mo ena Bordeaux, mo ena ale. Ale, tou bann safodaz, nou met abor, nou al devan. Mo dir, mo ale. Mo ale, mo ena zir mo lafam, mo dir, madam, mo bizin loan, mo pe rann mo lakaz. Madam dir mwa, misie Bidou, ou kapav gagn ou loan, ou pankor fer enn an dan lakonpagni, avakor. Mo dir, madam, mo dan mari problem, madam, mo pe gagn pouse, mo pe mem plore. Mo dir mwa, kone, 99 poursan ou kapav gagn li, 1 poursan ou pa. Mo dir, ayo Segner, ki mo pou fer? Mo rapel bien, mo ti apel Dokter Glenn, me sa, mo dir, Dokter Glenn, priye pou mwa. Bon, pa kapav, mo malad. Bann dir mwa, landime vini. Landime, mo dir, Segner, bann dir mwa 99 poursan, mo kapav gagn 1 poursan laba. Vedir mo met 1 poursan, mo fer 100 poursan, mo pe gagn li. Mo rapel bien, mo ti demann de trwa ser priye. Me mo ena zir mo lafwa, mo ena zir mo lafwa, mo dir, Segner, to kone ki la. So, mo pe koz kouma frer, eskiz mwa pou lexpresion, mo pe rakont ou seki mo dir avek Bondie. Mo dir, Segner, to kone ki, mo bizin al delavan. Mo bizin rann mo lakaz, mo fami bizin mwa. Zezi bizin parol, mo dir, Zezi, mo ale, mo ansam avek twa. Mo ena ale. Ou kone ki bon, frer, kan Zezi parl avek ou. Bon, malgre ki mo pas dan bann moman difisil, mo pena ase mwayin pou mo kapav al delavan, mo ena 84 an, mo ena lamour mwa pa. Me se mwa ki bon, frer, kan Zezi koz avek ou. Zame, oh, Bondie koz avek ou, se enn lot kiksoz sa. Mwa, mo tann Zezi koz avek mwa. Zezi koz avek mwa, mwa so bon kamarad. Li dir mwa, al devan, al devan, amelior twa, al devan. Mo dir, Segner, mo azir mo lafwa. Mwa, kouma mo ti kikenn mo elwagne avek Die, mo ti toultan elwagne avek Die. Kouma mo get laz, mo plis apros mwa avek Die. Mo plis apros mwa avek Die. Mwa, frer, mwa, Zezi servi ou pou apros plis la, frer Gino, ou kapav konpran mwa, se pa fasil parfwa, ou pe get enn mama, mo ena 17 an, si mo seki pe travay. Mo ti dekouraze mo lavi totalman. Alright? Mo ena zir mo lafwa, madam, misie Bidou, 99 poursan, ou kapav gagn 1 poursan ou pa. Mo dir, mo pou gagn li, mwa, madam. Li dir mwa, kifer ou dir ou pou gagn? Mo dir, Zezi avek mwa. Li dir mwa, Zezi ki sa? Mo dir, Zezi mo sove, mo personel sa. Ale, bann la dir mwa, madam, misie Bidou, felisitasion, ou ena aprouve, 100 000, ou gagn 98 000 poursan. 98. Mo ena ale. Kan mo zenn, mo ti pa ti ena manze, pa manze. Kan mo zenn, mo ti pa ti ena kas, pa ti manze. Zordi, mo pran kas dan mo lame, 50 000, mo pe pey tol lor 25 000 roupi kouma sertin personn mo pou tol. Mo pran tol, mo pe pey ar mo lame. Mo ena zir mo lafwa, se la live ki pous mwa plis pou apros avek Lesegner. Mo ti dekouraze kouma sertin kretien ti abandonn mwa. Kan mo ti bizin zot, mo lafeksion se pa avek dimoun, mo lafeksion se toultan avek Die. Mo ena zir mo lafwa, mo dir, Zezi, to kone, seki ena abandonn mwa, mo les zot ale. Twa ki mo bizin, Zezi. Toultan mo ti plore avek Bondie. Pa fasil, frer, pas enn lanwit dan travay. Ou ti pe gagn sertin bann ankourazman, me bann sertin dimoun met bann fos akizasion parfwa, li bles mwa. Kan mo ti totalman elwagne, mo ti anvi retourn dan mo relizion indou. Mo ti anvi abandonn lakretianite, me Zezi pa'nn aksepte sa, akoz Zezi pa mwa ki'nn swazir Zezi, me se Zezi ki'nn swazir mwa. Ti ariv enn moman, mo ti dir, Segner, to kone, mo pe dekouraze mo lavi, to pa pe ekout mwa, to pa pe ekout mwa, to pe get bann dimoun ki ena kas, tou dimoun koz avek Zezi. Bon, sa pou rete, sa temwagnaz la, se pa pou donn mwa laglwar. Mo pena nanye laglwar, mwa, tout laglwar li pou li. Tout laglwar se pou Zezi. Tout laglwar, tout lapremier plas se pou li. Mo papa, li kontan mwa. Mo pa gagn lavwa papa. Mo ti ena 8 an. Mo kone ki de, li pa fasil pou mwa. Me Zezi, toultan li kontan mwa, toultan mem erer ki li fer, li toultan dir mwa, Akash, mo kontan twa. Mo dir, Segner, kouma to kapav kontan mwa? Se dernie erer mo fer, dimoun pa pe kapav pardonn mwa. E mwa, non, to pou arive dan mo garson. Ou kone ki mo ankor parl la, mo ti invit Sintespri. E Zezi invit ou, Zezi koz avek ou. Mo ena zir mo lafwa. Mo priye, mo dir, Papa, Papa, mo kontan twa, Papa. Ekout mo lapriyer, Papa, mo pena personn. Zot inn abandonn mwa, Papa. Li met enn parol dan mo leker, li dir, mon fils, mo pou touzour dan sa lonb vale de lamor. Ou kone kan Zezi, li koz avek dimoun. Zezi, li koz avek dimoun, parfwa, panse dan zot invizib. Me li koze, mwa, mo tann Zezi koze, mwa, mo tann Zezi koze, kapav pa krwar mwa, mwa, mo tann Zezi koz ar mwa. Mo tann Zezi pous mwa pou al delavan. Me mo priye, mo pe dormi lakaz, mo mama pe plore, dir mwa, we, to fer erer, boukou dimoun vinn avek mwa, me sa pe menas twa, bizin met twa lapolis. Mo dir, ma, sorry, ma, mo pa kone ki mo fer, dimoun pe akiz mwa. Me non, mo ale, mo ena zir mo lafwa. Mo ale, madam, misie Bidou, ou loan inn aprouve. Ou loan inn aprouve. Vini, vinn pran ou larzan. Mo dir, hein? Li dir mwa, li inposib, kouma ou loan inn aprouve, pankor fer enn an dan lakonpagni? Mo dir, madam, mo pa kone, dir mwa, explikasion, explikasion mem. Li dir mwa, mo pa konpran, sipozeman ou fer enn an dan konpagni pou gagn loan, me ou pankor fer enn an, ou fer 7 mwa ou gagn loan, non? Pa vre, pa vre. Mo'nn ale, frer, mo'nn azir mo lafwa, mo'nn ale, mo'nn pran, mo'nn ale, mo lakaz ti bann tol, mo pe pey tol lor mo lame, ti kav dimoun pe dir mwa bos, mo dir, frer, mo pa bos, mwa, dimoun pe dir mwa, ou enn bos, ou pe pey tol, kouma mo gagn tou sa kas la lame, kan mo enn zenn, kouma ti ankor koni Zezi? Mo ti pe aste roti, mo pa ti ena kas pou, mo, bon zot bien, mo pa ti ena kas pou aste mwayin pou aste enn roti. Mo ti pe kokin legim dan karo dimoun, sore, mo ti pe pardonn mwa seki mo'nn fer. Mo ti pe kas zavoka, mo'nn vande lesimin, mo ti pe vann feray. Zordi, Dieu pe permet mwa pou aste tol lor 25 000 roupi. Kan mo pran loan zordi, mo pe resi aste tol, kan mo koumans, mo ti totalman elwagne avek Lesegner. Mo ti totalman, kouma gagn bann sertin kikenn ki fer mwa dimal, kouma zafer ki mo pa fer, mo ti pe koz manti avan, bann sa, ki mo pa'nn fer. De personn akiz mwa, me toultan mo ti dekouraze pou rant, mo ti pre pou rant dan mizilman. Sorry, mo demann zot tou pardonn mwa, nou tou enn fami. Mo ti enn fami avek zot, mo fami avek zot. Mo ti pre pou rant dan mizilman. Zezi pa'nn dakor, toultan Zezi inn lager pou sa. Zezi dir mwa non, mo swazir twa pou pres to mo levanzil enn zour. Zezi, vwala, zordi ki'nn arive, kouma swiv live, mo pa pe al legliz pou lemoman. Mo koumans swiv live, mo koumans swiv le live, prayer time. Zordi, Dieu permet mwa, kouma gagn mo loan, sipozeman mo pa bizin gagn li, mo demann fer enn an pou gagn, mo fer 6, 7 mwa, mo gagn loan dan lalwa, dir ou. Amen. Bizin fer enn an pou gagn loan. Mo fer 6, 7 mwa, mo gagn mo loan. Mwa, mo pa krwar kouma mo gagn sa. Akash. Mo'nn azir mo lafwa. Akash? Wi, frer. Lamezon, wi, frer, lamezon la kot inn arive? Frer, mo rakont ou, mwa, kot inn arive. Mo osi, sa rakont ou kot inn arive, mo koze, zordi, mo rakont ou kot inn arive, ou, mwa, pou krwar la. Ok? Mo'nn azir mo lafwa. Mo'nn resi gagn loan, mo'nn pran tol, mo'nn pran blok, mo'nn pran bann dimoun kot mwa, enn zenn, mo ti fer 5 roupi lekol. Zordi mo pe pey mason 1200 roupi. Mo pe pey mason 800 roupi. Ba dir mwa, frer, kouma ou travay avek ou, pe pey nou, mo dir blan. Zezi kouma dir, fer riye otan de mwa. Me Zezi dir, ki to pe fer avek mwa? Zezi dir mwa, atann, pankor fini la. Kan ki pankor Bondie koz ar ou. Dir mwa, atann, pankor fini la. Mo'nn ale, frer. Bon. Zordi, dan mo lamezon, sa res ankor 1 minit. Wi, wi, frer. Telman Dieu pe fer dan mo lavi, si koz ar mo gagn lanwit, me mwa, telman to long, akoz wi, si mo koumans live la, mo konpran. Seki mo ena pou dir zot, seki Dieu inn fer dan mo lavi pandan 10 bann ane, mo pa dormi dan lili. Mo pa konn ki apel enn lasam pou mwa. Mo mama inn bengn deor, mo titi inn bengn deor, mo frer zordi li dan ladrog. Me mo kone Dieu pou sanz so lavi, mo pa akiz li, mo inn fek ramase lapolis. Mwa, seki mo ena pou dir zot, mo fer boukou erer, me si, pou mwa, frer, frer Gino, mo demann enn zafer, si ou kapav fer travay la pou mwa, ou met sa verse la pou mwa, pou ou kapav explik enn zafer la avan mo ale. Lik, sapit 15, verse 4 e verse 5, si ou kapav met li pou mwa, ou va aprann zot enn kiksoz ladan. Ou va aprann zot ki Dieu inn fer dan mo lavi. Zezi dir twa kouma dan so parol, si ena 100 mouton la, si enn inn kit sa, enn inn kit sa brebi la, Zezi pou kit sa 99 la pou al rod sa enn ki perdi la. Me se sa ki ti ariv mwa. Mo ti pre pou kit mo relizion, mo ale, me se pa enn relizion, eskize, mo kapav mo'nn rate. Me se te simin laverite, mo ti pre pou kit simin laverite, mo rod enn move simin, kot sa ti kapav donn mwa ditour. Zordi, frer e ser, ba sertin personn ti pe ed mwa. Mo teni a remersie sa bann personn la. Mo lakaz ena zis de lasam, enn gran salon, enn saldebin, twalet. Kan mo gagn sa loan la, mo'nn azir Dieu so lafwa. Zordi, mo ranz enn gran lakwizinn pou mo mama. Zordi, mo grandi lakaz la ankor plis. Mo resi met tou so tol, mo fer krepisaz andan ki kout mwa 45 000 roupi. Si ma ser, mo pa ti ena kot enn zenn ki mo ti ena zis 6 roupi pou al lekol. Mo ti ena azir so lafwa. Mo ti enn garson ki mo ti elwagne avek Dieu. Kan mo gagn sertin dimoun ti fer mwa dimal, mo elwagne avek Dieu, kan mo ti pe kit, mo pre pou rant mizilman. Me Dieu dir mwa non, Akash, mo ti pe dormi, Dieu, mo gagn, dan mo somey, Dieu dir mwa non, mo swazir twa pou le bonn soz. Mo'nn azir mo lafwa. Zordi, kouma, seki pous mwa de lapriyer avek Dieu, kan mo frer Gino inn azir, se Sintespri ki vers dan so lavi, ki Sintespri inn donn enn gid, right? Inn ouver sa live la. Seki mo kapav dir zot, mwa. Amen. Mwa, zenn, mo pa ti ena enn roupi, mo pa ti ena soset pou met dan mo lipie. Ziska dimoun ti pe dir mwa, vwar to santi pi pou al lekol, to malang. Sorry pou expresion. Zordi, frer e ser, mo resi rann mo lakaz. Mo krepi partou andan. Mo resi met so tol. Zordi, nou ena de lasam dormi, nou ena enn gran salon, mo grandi li ankor. Se Dieu ki permet mwa. Mo kontigne ankor. Mo ena enn gran lakwizinn, mo res devan mo mama, so latab lakwizinn. Mo res fer li. Mo dir kikenn toultan, mo ti pe lem avek Die. Be Die swazir ou, frer, pou permet sa live la revini. Gloire à Dieu. Se pa enn azar, frer. Gloire à Dieu. Se pa enn azar, frer Gino. Se pa enn azar ki fer sa live la ou revinn la. Mo dir kikenn, mo ti pre lem avek Die. Mo ti totalman lem, mo pa soufer depi zanvie, mo pankor al enn legliz. Mo pa ti pe swiv mem lapriyer, mo ti dekouraze totalman. Depi laz 13 an, mo pran batem. Me kouma mo ti pe dir ou, ena kikenn dir, ena panse, mo kone, mo pankor marye, mo zenn, mo ena 24 an, mo kone mo pou marye biento, mo pa prese avek tousala. Me li aprann ki mo aprann kiksoz. Zordi, frer e ser, mo resi rann mo lakaz. Mo rann lakaz, mo rann enn gran lakwizinn, mo rann enn lavarang, mo met enn baraz blok. Mo resi kre bi, mo resi desi travay, mo resi pou met bi avek fri enn pizon, mo perse. Kot enn zenn, mo pa ti ena nou. Kot enn zenn, mo pa ti ena nou roupi pou al lekol. Ouais. Frer, mo kapav plore, frer. Non, mersi. Mersi. Mersi boukou, Akash. Mersi. Frer, kouma ti enn kikenn, mo ti pre pou swisid mwa, frer. Yer mo gagn delivrans, ou kouran, frer Gino, mo ti avoy enn mesaz yer. Wi, wi, wi. Ou kone mo ti avoy enn mesaz, frer. Wi, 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 wi. Ou kone, Akash, totalman. Ti ariv enn moman dan mo lavi, telman mo ti koz manti, mo ti koz manti, mo rakont enn zafer vit, mo rakont enn, Non, non, écoute-moi, écoute-moi, écoute-moi. Li inportan parski nou bizin respekte sa osi. Parski nou bizin respekte sa, ena le paster Noël ki pe atann. E fransman, mo remersie le Seigneur pou twa, mo remersie le Seigneur pou seki li pe fer dan to lavi. E kouma mo dir twa, se ke glorifie Bondie pou tou bann kikenn ki'nn ed twa, ki'nn soutenir twa, ki'nn toultan la. E mem si se ki ena inn la, apre pa'nn la, se pa grav, parski Bondie inn servi sa bann dimoun la pou ed twa. Non, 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 non. Non, écoute-moi, écoute-moi, écoute-moi. Respekte sa osi, parski li inportan. Parski nou'nn akord twa plis ki 15 minit. Seki mo kapav dir zot, seki mo kapav dir zot, seki mo kapav dir zot, les les choses anciennes passer. Mo avek sapodaz la, nou met sa foto apar. Mo deza ena 24 an, mo pe al plis devan avek Bondie. Mo deza avek frer Gino. Amen. Mo dir frer Gino, mo ena la, mo toultan, mo anvi pres levanzil. Me tou, frer Gino, mo remersie ou boukou. Non, plezir. Mo bien apresie ou, mo kontan twa, frer. To pa kone ki kalite mo kontan twa. Mo bien kontan twa, mo frer, mo bien swiv twa. Toultan kan ena kiksoz ki me pas mal. E avan mo ale, mo bien remersie Papa Noël. Papa Noël pa kone mwa, mo kone kot so legliz ete. Papa Noël, si ti kapav koz ar mwa, mo ti anvi tann so lavwa. Vreman, Papa Noël, avan mo marye, inn aprann boukou kiksoz ar ou. Avan mo marye, ale, inn aprann boukou kiksoz ar ou. Ok, Akash. Mo swet zot enn tre bonn sware. Wi. Bondie beni zot. Kontigne tousel dan zot lavi. Mazinn bien met Bondie toultan dan lapremier plas. Akoz Die ena enn plan pou zot dan zot lavi. Amen, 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 amen. Amen. Ale, bye bye, Akash. To kontign swiv, to kontign swiv lor live. Wi, mo pou swiv, okontrer, frer, mo lakaz zordi, bann la pe travay kot mwa, mo met mo temwagnaz. Super, super. Live. Dakor. Mersi. Pareylman. Mersi. Ale. Anbras twa tre for avek lafami. Bye bye. Bye bye, mersi. Bye bye. Bye bye, frer. Swet enn bonn sware, kontan twa boukou. Ale, bye bye. Ale. Si li les Akash, li pou prese, li pou kontigne. Me antouka, seki mo kapav dir zot, se enn garson ki Die inn fer boukou de soz dan so lavi. Kouma Lesegner finn, kouma toultan mo dir li, Die inn aport bann personn, ena boukou bann kikenn ki finn la dan bann moman difisil, pa zis frer Gino, ena dot personn ankor ki finn la, ki finn et enn soutien, e sa rekonesans li extreman inportan. Lezami, e kan mo pe tann so temwagnaz, mo rapel enn zour, li ti ariv enn moman kot la li ti obor. E la, Lesegner dir mwa, telefonn Akash. Mo dir, Segner, Akash? Enn kou, enn panse, telefonn li, priye pou li. Li ti about, e kot la, li ti pe rod al swiside, pe rod ti pa ki zafer, mo dir li, Akash, Bondie inn swazir twa, Bondie inn apel twa, e li tre inportan ki to res focus. E mo le remersie twa, Akash, pou to temwagnaz. Mwa, mo sir e sertin, ena boukou de personn la kot to'nn dekouraze, la kot to'nn rod abandone, Lesegner, li pa pou les twa tonbe, parski li kontan twa. Parey kouma li kontan Akash, Die li kontan twa. E mo remersie twa, Akash. To eskiz mwa, pardonn mwa si, koumadir, mo dir twa, aret enn, met enn poz. Donk, nou dan bann som, ala, met enn poz. Ok, ki fer, parski pa kapav arete. Ou pa kapav aret loue Bondie, ou pa kapav aret glorifie Bondie. Parey kouma nou fer Akash, si nou les li koze, li pou, biensir, parski li pe glorifie Bondie, li pe dir Bondie, mersi Segner, to'nn fer sa. Ak sak fwa mo dir li, aret dir ki mo ena zis 24 an, hein. Sak fwa li dir sa, mo ena zis 24 an, mo ena, li vinn enn gran benie aster. To bizin avanse, aleluya. Kontan twa boukou, mo frer. Ki Die li beni twa, aleluya. Vas-y, Noël, à toi la parole. Aleluya. Aleluya. Les nou akeyir nou frer Noël. Bizin rakonte, nou rakonte. Aleluya, gloire à Dieu. Donk, si nou bizin rakonte la, ena ziska gramatin, kouk sante, nou ankor pe rakonte. Yes. Aleluya. Mon âme n'oublie aucun de ses bienfaits. Oui, mon âme n'oublie aucun de ses bienfaits, David pou dir. Aleluya. Gloire à Dieu, merci Seigneur. Donk, e ankor enn fwa se swar, e se nou katriem sesion. Mo ti dir mo pa pou prese, me toutaler, pandan ki mo pe relax enn tigit, mo pe atann ler, Die donn mwa enn panse pou medit lor enn parol ki mo mem mo pou lir. Donk, mo pou fer le swin, mo pou lir zordi, pou mo pa tard le travay, ok? E yer, nou gete kouma le mari, li sipoze protez so fam. Nou gete dan Efezien ki le mari, li pa kapav bat limem, li pa ayir son prop kor. Parey kouma Zezi, li pa ayir legliz, dakor? Nou gete kouma le mari, li pran swin so fam. Nou gete kouma le mari, li prezant, parey kouma Zezi finn prezant enn legliz glorieuse, sainte, irrépréhensible, sans défaut, sans reproche. De la même manière, nou bizin prezant devan Die enn fam ki korek. Nou bizin prezant devan lasosiete enn dimoun ki korek. Donk, sa fam la, se nou limaz, sa fam la, se nou led sanblab. Nou gete kouma sa fam la, se lezo nou lezo, laser nou laser. Amen. E se swar, piske nou koz kouma le mari li bizin konport li, e mo santi ki mo pa kapav terminn se live san ki mo koz kouma le fam, kouma lafam, sorry, kouma lefam plito, zot konport zot mintnan vizavi de zot mari. Dakor? Sa donn mwa a reflesir. E se swar, a medite ansam avek mwa, mo pou lir li pou zot e nou pou esey explik se kelke verse kot li parl d'enn fam, hein, nou trouve kouma lafam, li enn pilie, pilie santral de la mezon, solidite, enn beki. Lafam, li, kouma sa apel? Li vo boukou, li ena gran valer. Right? Ena bann kiksoz ki mwa ek zot, nou pa trouve, bann frer. Me lafam, Bondie met sa fam la akote nou, li trouv lesoz ki nou pa trouve. San oubliye, nou lezom, souvan defwa, nou pa ase rant dan detay. Madam, zot metikilez, zot rant dan detay. Zot rant souvan dan bann detay ki nou pa pou rantre. Mo pe esey realiz sa kot mwa. Kaz la dezord, kouma li dezord, mwa, mo madam rantre, dan le prosin 15 minit ki li la, lakaz la sanze. Li ouver, premie zafer li fer, li ouver tou lafnet, li les ler traverse. Mwa, mo kapav les lafnet ouver, mo kapav les lafnet ferme enn zourne, mwa. Mo kapav les laport ferme enn zourne, gagn loder toufe dan lakaz. Kan li rantre, premie zafer li fer, li ouver partou, li les lalimier traverse. Trouve kouma lefam, zot trouv kiksoz ki nou pa trouve. Dir non, me bizin ler fre travers dan sa lakaz la, to kapav touf andan. Eski to pe gagn lafiev, to kontign gagn lafiev? Savedir kan ler traverse, lafiev ale. Enn bon zafer sa. Les lalimier pase. Donk, li trouv kiksoz ki nou pa trouve. Akoz sa, Bondie met li a nou kote. Atann, nou get ansam dan Proverb 31, pou fer lalektir, mo mem. Nou pou al pas a pas kelke verse ansam. Proverb 31, le verset 10, à partir du verset 10, si to kapav li, mo pou lir li. Ok, mo frer? Proverb. An atandan, zot koumans prepare. Proveb sapit 31. Quel verset? 31, le verset, à partir du verset 10. Bon, dan le verset par verset, ok? Donn mwa verset par verset. Ok, good. Ok? Kouma to koumans afis li, mo pou koumans lir la. Ale. Mo ena li devan mwa, me mo pou atann twa afis li, pou nou lir li ansam. Bann lezot dimoun ki lor lekran, zot kapav swiv mwa. Voilà. Eski to kapav afis de verse par de verse? Ouais, c'est bon. Nou ena trwa verse. Dakor? Kat verse. Ale, ale. Nou al koumsa, nou al koumsa. Ok? 3 par 3 oubien 4 par 4, si to le. Li dir, qui peut trouver une femme vertueuse? Elle a bien plus de valeur que les perles. Li pe koz enn fam de valer. Li koz enn fam vertueuse, li pe koz enn fam ranpli de kalite. Dakor? Sa pou bann ser se swar. Yer nou ti pe koz bann frer. Bann frer pe dir petet frer Noel ti pe tap lor zot. Me mo pa pe tap lor bann ser non pli. Mo pe montre zot ki valer bann fam ena a nou lizie, nou bann zom. Li dir, elle a bien plus de valeur que les perles. Le cœur de son mari a confiance en elle. Pa bliye, nou gard sa dan nou latet, nou model, se Kris e son Legliz. Model mari e fam, se Kris e son Legliz. Dakor? Lepouz, lepou. Pa bliye sa. E mo ti dir ke Pol, li telman profon, li pe koz parski li lapot de payin, alor pou bann payin, Legliz, se le kor de Kris, dakor? Enn sel an inion, dakor? Mintnan, li dir, il a bien plus de valeur que les perles, le cœur de son mari a Alor, mo lir le pasaz. Non, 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 les mwa mo lir li. Parski mo bizin arete akoz sa, to pa kone kan bizin arete. Ouais, non, c'est bon la, to kapav kontigne la. Parski linn koupe, linn koupe enn kou. Ouais. Ouais, allez, ok. Donc, le cœur de son mari a confiance en elle. Et les produits ne lui feront point défaut. C'est une femme digne de confiance. C'est une femme qui économe. C'est une femme ki konn so bann prodwi. Dakor? Li pa pou atann dernie ler, kan tou fini la, li pou galoupe pou al laboutik. Non, non. Li dir, les produits ne lui feront point défaut. Letan li pou al kwi la, li pou al rode kot sa ete. Non, non. Li bien ordone, set fam. Li pe koz enn fam vertueuse. Li dir, elle lui fait du bien et non du mal. Li fer ke dibien. Li aport ke dibien, set fam ki a to kote la. Li aport ke dibien. Pa bliye, os de ses os. Kontigne. Tous les jours de sa vie, verset 13, elle se procure de la laine et du lin. Lalenn, li salere. Lalenn, li aport saler dan fwaye. Waw! Li amenn lalenn, tir sa fam la dan fwaye. Li pli ena saler imin. Dakor? Ou get sa lor mo mama, kan mo mama finn mor, lakaz inn vinn frwa. Donc, elle procure de la laine et du lin. Le lin, se bann zev. Enn fam laborieuse, enn fam ki travay. Dayer, zis apre, li dir, et travaille d'une main joyeuse. Enn fam travayeuse, enn fam ki travay avek lazwa. Li sant touzour, li travay touzour. Amen. Li dir, elle est comme un navire marchand. Li koz enn fam ki kouma dir enn store. Oh, so store pa vid. Li vey lor so lozistik. Li veye konbien kas li reste. Li konn zer, li konn arondi lafin di mwa, kouma nou dir an kreol. Li dir, elle amène son pain de loin. Al rod so dipin, papa. Al rod so nouritir de loin. Elle se lève lorsqu'il est encore nuit. Pe fer nwar, li leve. C'est une femme ki pa paresseuse. C'est une femme ki pa lour. C'est une femme travailleuse, li pe koze isi. Femme vertueuse. Ok? Elle amène son pain de loin. D'accord? Elle se lève lorsqu'il est encore nuit. Elle donne de la nourriture à sa maison. Li pe koz an mem tan enn fam vertueuse, me li pe koz osi lepouz, legliz, ki vertueuse. Akoz sa, Zezi, dan Efezien sapit 5, li pe prezant devan Leper enn legliz san tas, san rid. Enn legliz selon li, enn legliz glorieuse, li sint, irrepreensib, san tas. Hein? Isi, li pe dir, li pe montre enn fam, li donn de la nourriture à sa maison, de la tâche à ses servantes. Savedir li konn organize, li konn administre. Savedir sakenn a so plas. Tou zafer rant dan plas avek li. Li konn distribie travay la. Dakor? Elle pense à un champ et l'acquiert. Savedir, li pe pans a enn proze, li met enn proze dibout. Proze la pou al dan tirwar la, li pou reisi fer sa. Met enn frer Akash pe panse kouma kiksoz, li met par la grâce de Dieu, li pe reisi fer la. Donk, li pe koz enn fam vertiez ki ena kapasite amenn sa bann proze la. Ena boukou proze, boukou, boukou de proze ki frer Akash ena. Kan Bondie pou lezane la, mo profetiz ki mo frer Akash, li reisi tou so bann proze. E Dieu pou amenn lafam ki bizin, lafam vertiez a to kote, mo frer Akash, mo zenn frer. Mo kontan twa, mwa osi, avek lamour de Dieu. Mo ve dir sa pou twa. Alor, li dir, de la tâche à ses servantes, elle pense à un champ et l'acquiert. Li dir, du fruit de son travail, elle plante une vigne. Li friktifie. Elle ceint de force ses reins. Lerin spiritiel, se pa kouma lerin fizik. Lerin spiritiel, se nou mantalite ki li pe koze. Parski nou mantalite fer nou prodwir, fer nou gagn sikse. Akoz nou mantalite, nou gagn sikse. Akoz nou lerin, nou prodwir zanfan. Akoz nou lerin, nou kapav, lerin, se enn organn reprodiktif. Me lerin spiritiel, li osi enn lorgann reprodiktif, li fer nou prodwir sikse, li fer nou prodwir viktwar, li fer nou prodwir triyonf, li fer nou al de lavan, de gloire en gloire, de progrès en progrès. Li dir, li atas so lerin de fors, li koz osi lafors, lerin koz osi lafors. Elle est affermie, elle, non, li dir, elle est, oui, et elle affermit ses bras, li koz travail de ses mains, puis bénit. Elle sent que ce qu'elle gagne est bon. Pa insatisfet, lafam. Lafam vertiez, zame li insatisfet. Okontrer, li satisfe pou tou seki Bondie inn donn li. Dakor? Li kontigne. Li dir, elle affermit ses bras et sent ce qu'elle gagne. C'est bon, Noël ? La main à la quenouille et ses doigts tiennent le fuseau. Li pe koz enn linstriman ki tise, ki trikote, ki fer bann tapi. Li pe koz enn linstriman ki trikot lalenn. Kenouy, se enn linstriman ki trikot lalenn. A lepok la, bann dimoun, bann tisi ti fer alame. Alor, ki li fer? Savedir li revetir so lakaz, li kouver so lakaz. Savedir li veye ki so lakaz bien kouver, li kouver tou dimoun, li kouver sa nana, li kouver so zanfan, li pa les so zanfan gagn fre. Parski limem li prodwir lalenn, o moman la. Dakor? Elle tend la main au malheureux, elle tend la main à l'indigent. L'indigent vedir travay li pena. Li tre, tre pov. So kategori tre, tre pov. Savedir li pans, li pa egois, sa madam la. Se enn madam ki tann lame a bann seki dan mankman. Toultan li ena. Et celui qui épargne, laparol pou dir, avek, dir à l'excès, li apovrir. Celui qui donne libéralement, li vinn pli ris, dan Proverb pou dir. Atann, li pe dir, li tann lame au malheureux, li tann lame à l'indigent. Elle craint pas la neige pour sa maison. E biensir, li revetir, li revetir de lalenn, li fabrik lalenn limem, li salere, li pa per lanez, li pa per fwader, li pa per nanye. Car toute sa maison est vêtue de cramoisi. Mo rapel zot, li pe koz kramwazi. Kramwazi, se lakouler rouz, rouz san. Li revetir dan enn kouler ki apel disan, kramwazi. C'est un vêtement royal. Sa, le cramoisi, c'est une couleur royale, produit par enn ti lever. Zot kone, se bann lever, bann ti lever, zot prodwir laswa. Ena enn ti lever ki apel vermiso. Akoz sa, li dir, faible vermisseau d'Israël. Souvan, li dir sa dan laparol de Dieu. Alor, sa ti lever la, li prodwir enn kouler kouma disan enn tintir, li tinn latwal ar sa. Sa latwal la, se enn latwal rwayal. Kramwazi, se kouler rwayal. Mintnan, li kouler disan. Par la. Kan li koz disan, li koz lalians. Sa madam la, li res so lalians, li gard so lalians, li respekte so lalians, li vey so lalians. Madam vertiez, legliz vertiez osi. Amen. Amen, mo frer, mo kapav kontigne? Amen. Elle se fait des couvertures. Li dir, li fer de kouvertir. Ou trouve kouma madam la, toulekou li pe pans kouver so zanfan, kouver so lakaz. Elle fait des couvertures et des vêtements de fin lin et de pourpre. Pourpre, encore une fois, c'est une couleur royale. Verset 23, vite, vite. Son mari est considéré aux portes lorsqu'il siège avec les anciens. Akoz so temwagnaz, so mari konsidere aux portes. Akoz so temwagnaz, dimoun koz an bien so mari, akoz sa madam la. Mo ti dir ou yer, deryer sak om pwisan, ena enn madam tre pwisan. Dakor? Alor, li kontigne. Li dir, elle fait des chemises et les vend, elle livre des ceintures aux marchands. Li koz enn fam ki prodwir, enn fam travayez, enn fam ki ena antreprenarya, enn fam ki kontan travay, ki kontan kree, kreativ. Verset 25, elle est revêtue de force et de gloire. Elle se rit de l'avenir, li pa per pou lavenir. Li revetir de fors, li abiye de fors. Ou trouv sa, ou trouv enn ti madam, ki ou dir, sex feb sa, me non, limem lafors la. Limem lafors la, limem pilie santral dan sa fwaye la, limem tou pe pivot otour li la. Trouve? Dakor? Alor, verset, nou ariv verset 26. Elle ouvre la bouche avec sagesse. Les instructions aimables sont sur sa langue. Elle veille sur ce qui se passe. Kifer li koz les instructions aimables sont sur sa langue? Pa enn fam ki yap yap, ki fer palab la, me koz enn fam ranpli de sagesse. Sa se enn fam vertiez, ranpli de sagesse. Ou kone, to pe ekout mwa, bann ser, swar. Elle veille sur ce qui se passe dans sa maison. Li pa vey zafer dimoun, me li vey seki pe pase dan so lakaz. Legliz, eski to pe vey lor legliz? Legliz, eski to pe vey lor to bann zam? Legliz, eski to pe vey lor le travay di rwayom? Legliz, to pe veye seki pe pase dan lamezon? Oubien to pe zis veye ki ena lor Facebook sak zour pou to kapav koze? Elle ne mange pas le pain de la paresse, because enn kikenn ki travayez. Ses fils se lèvent et la disent heureuse. So bann zanfan pe glorifie li. Waw! So bann zanfan pe tap so ledo. So bann zanfan pe felisit li. So bann zanfan pe apel li heureuse. Vedir bann zam de sa legliz ki to frekante la, sa legliz lepouz de Kris la, sa legliz le kor de Kris la. Bann dimoun bizin dir, waw, sa legliz la, waw, mo kontan sa legliz la. Li vo lapenn. To bizin donn li gou pou li al sa legliz la. Legliz. Mo pe koz ar legliz la mintnan. Mo pe koz osi bann fam anmemtan. Son mari se lève et lui donne des louanges. Se so mari ki pe donn li lalouanz. Eski ou kone ki legliz? Mo dir ou taler la, dan Efezien, li dir li pou prezant, Zezi pou prezant devan Leper enn legliz sint, gloriez, irrepreensib, san repros, san rid, ni tas, ni souye, li dir. Kontigne. Plusieurs filles. La, li dir, plusieurs filles ont une conduite vertueuse, mais toi, tu les surpasses toutes. To depas zot. La femme vertueuse, twa to depas tou bann zoli tifi ki kapav petet zoli, me twa to depas zot. Li dir, et la beauté est vaine. La femme qui craint l'Éternel est celle qui sera louée. Verset 31, mo termine. Récompense-la du fruit de son travail et qu'aux portes ses œuvres la louent. Labib dir nou, ere bann mor dan Lesegner, Parski kifer? Bann zev pou swiv nou. Waw. Nou, bann zev pou akonpagn nou. Legliz, to bann travay ki to'nn fer, bann travay sosial ki to'nn fer, to bann ed dan lapriyer, to soutien, fam, seki to'nn aporte dan to fwaye, enn zour to pou gagn to rekonpans. Donk, fo port ses œuvres, le loup, aleluya. Li dir, rekonpans la du fruit de son travail. To pou et rekonpanse. Seki to'nn investi dan to fwaye, pa, to pou et rekonpanse. Set sa mari ki to ena la, li enn tipe ingra, li pa pe rekonesan. La, li pa pe trouv sa. Enn zour, enn zour, Bondie pou amenn li pou trouv tou seki to finn fer. Mo invit zot osi pou medite se swar, a medite. Medite ve dir panse, panse lontan. Le mo medite, tann sa bien, le mo medite, li sorti dan enn mo ki finn anprinte dan laferm. Le mo medite, li koumadir enn vas ou enn bef, li pe manz lerb, li manze, li moule, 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 moule. Telman li moule, sa lerb la finn vinn enn likid ver dan so lagel, kan li anval sa, sa fer li dibien. Se seki nou apel medite. Se koumsa ki ou bizin medit laparol de Die. Lir li, relir li, ekout li, reekout li. Oh, ou pou dir mwa ou pa konn lir? Mo dir pans lor la, pans lor la, pans lor la, reflesi lor la. Waw, Segner, to parol dir mwa sa. Priy parol Bondie, pa priy solision, pa priy problem, priy solision. Priy parol Bondie, si ou pa kone ki pou priye. Dakor? Dakor? Alor, les nou get osi dan Cantique des Cantiques. Nou get Cantique des Cantiques, le chapitre 4, le verset 19. Se le fianse ki pe koz a sa fianse. Ki pe koz legliz ek so lepouz. Legliz a Izrael. Cantique des Cantiques, lontan, kan mo ti ankor pe frekante, bann la ti krwar mo ti tir bann let damour ladan. Bann la ti krwar le liv Cantique des Cantiques, se enn liv damour, sa. Alor, biensir, la Genèse ziska Lapokalips, se enn let damour ki le papa damour finn ekrir pou so bann zanfan. Li depan ki manier ou pe lir li se swar. Si ou lir li avek enn regar damour, trouv lamour de Die ladan. Aster, Cantique des Cantiques, se enn let damour osi, nou kapav dir, me Cantique des Cantiques, li partikilierman enn let ki le bien-aimé finn ekrir a sa bien-aimé. Enn let ki le fianse finn ekrir a sa fianse. Sa pou bann fianse. Nou lir pou le marie, les nou lir pou bann fianse. Les nou lir pou bann fitir marie. Aleluya. Donk, Cantique des Cantiques, le chapitre 4, verset 19. 19. Non, le verset 9 à 12. Non, 9 à 12. Cantique des Cantiques. To kapav lir li pou mwa, mo frer? Di-nou. Yes, yes, yes. Enn minit avek twa. Cantique des Cantiques. Mo pa pou tro long se swar, mo pe kit sa bann parol la lor zot leker. Se bann parol a medite. Cantique des Cantiques, le verset 9. Li dir, tu me ravis. Ouais. Non, chapitre 4, chapitre 4. Chapitre 4, verset 9. Exact, exact. Kontigne. Tu me ravis le cœur, ma sœur, ma fiancée. Tu me ravis le cœur par l'un de tes regards, par l'un des colliers. Un seul regard. Un seul regard. Que de charme dans ton amour, ma sœur, ma fiancée. Comme ton amour vaut mieux que le vin, et combien tes parfums sont plus suaves que tous les aromates. Verset 11. Li pe koz enn parfin pikan, li pe koz enn parfin a gran valer. Kontigne. Tes lèvres distillent le miel, ma fiancée. Il y a sous ta langue du miel et du lait, et l'odeur de tes vêtements est comme l'odeur du Liban. Tu es un jardin fermé, ma fiancée. Verset, 10 minit. Verset 12, toujours. Un jardin fermé, après ? Une fontaine scellée. Le verset 13. Non, lamem, nou aret lamem. Non, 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 nou aret lamem, nou aret lamem. Nou aret lamem. Ok. Pou se swar, nou aret lamem. Alor, li pe dir, alafin, sa verse la, siper. Li dir, tu es un jardin fermé, ma sœur, ma fiancée. Une source fermée, une fontaine scellée. Pa pe koz enn zardin piblik. Legliz, oubien lefam, ou pa enn zardin piblik kot tou dimoun rantre sorti dan ou zardin. Non, non, ou enn zardin prive, ou enn zardin ferme, ou enn lasours kasiet. Li pa enn lasours, kouma dir sa, enn lasours piblik, tou dimoun vinn bwar ladan. Non, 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 non. Non, non, non. Ou rezerve. Ou rezerve, mo ser, to rezerve a selwi ki to leker li kontan. Legliz, to osi to rezerve a lepou ki e Zezi. To rezerve pou to Segner. La, li pe koz enn kikenn ki sanktifie, ki rezerve, ki mizapar, ki prepare. Ale, enn lot verse pou larout, dernie, pou larout. Cantique des Cantiques touzour. Enn liv damour, enn let damour. Mintnan, se lafianse ki pe adres a son fianse. Dakor? Cantique des Cantiques, chapitre 8, verset 6 ek 7. Ok, Gino? Yes. Cantique des Cantiques, chapitre 8, verset 6 et 7. Alors, Cantique des Cantiques, le verset 6, li dir comme cela, mets-moi comme un sceau à ton cou, à ton cœur, excuse-moi. Mets-moi comme un sceau à ton cœur. Enn ti moman, enn ti moman, enn ti moman. Yes, yes. Enn ti moman. Kifer li dir enn so? Enn so, se enn stamp. Enn so, se enn kontra. Kan nou sign enn kontra, nou met enn stop, nou met enn stamp lor la. Savedir enn zafer serye sa. Savedir met twa, savedir to lapersonn dalians. Mo alians mwa avek twa. Savedir mo sou to lotorite dezorme. Isi, li pe koz plito lafianse, pe koz a son fianse. Li ve dir, legliz, mwa, mo'nn stanpe, mo'nn marke par le sang de l'agneau. Oh, Zezi Kris, mo ti pe dir yer, li'nn pey enn dot, li'nn pey enn pri enorm pou li kapav posed legliz, pou li kapav trouv enn legliz san tas, san rid. Li'nn pirifie li par le batem, li'nn sanktifie li par l'eau de la parole. Donk, li'nn met enn so, li'nn fer enn lalians, e li pou gard sa lalians la. Amen. Kontigne. Comme un sceau sur ton cœur. Après ? Comme un sceau sur ton cœur, comme un sceau sur ton bras, car l'amour est fort comme la mort. La jalousie est inflexible comme le séjour des morts. Ses ardeurs sont des ardeurs de feu, une flamme de l'Éternel. Verset 7. Les grandes eaux ne peuvent éteindre l'amour, et les fleuves ne le submergeraient pas. Quand un homme offrirait tous les biens de sa maison contre l'amour, il ne s'attirerait que les mépris. Aret la mem. Li pe koz enn kikenn, dimoun, voye li kontan avek enn foli. Telman li kontan, dimoun mepriz li. Dimoun dir, "Get sa boug la, kou." Akoz lamour, li pe sanz tou seki ena. Ki nou pa done, ki nou pa ofer, pou ki nou kapav resevwar de lamour de lapar de nou madam, me ki Zezi pa finn done par amour pou legliz? Akoz sa mo dir nou model, se Kris e son legliz. Dakor? Se sa nou gabari. E dan li pe koz, met mwa kouma enn so, stanp mwa dan to leker, stanp mwa dan to lebra. Lamour li for kom lamor, lazalouzi li inflexib. Telman nou zalou, nou inflexib. Comme le séjour des morts. Li dir bann arder de fe pa kapav tegn lamour. Li dir enn flam de Leternel. Li, bann gran zo pa pou kapav tegn lamour. Li dir mem bann flev pa pou kapav kouver lamour. Oh, ki dimoun dir, kan zot frekante, zot pa met siro, zot dir, "Waw, mo pou travers losean pou vinn zwenn twa." Enn garson, mo terminn lor la, mo terminn lor la enn ti zistwar, enn ti zistwar. Enn garson, li dir ek sa tifi la koumsa, "Waw," li dir ek so minn, "To kone, mo telman kontan twa, mo pre pou pintir losean pou twa. Mo pre pou travers siklonn klas 4, si lefo. Mo sorti Lalmati, mo vinn Souillac, parski mo telman kontan twa." Tifi la ti travay Floréal Nitwer, dan Rivière des Anguilles. Alor, li dir, "Ki mo kapav fer, mwa? Mo kapav sort Flacq, mo galoupe, mo al flik an Flacq akoz twa." Li dir, "Kan korbo pou vinn blan, lerla nou lamour pou arete." Dan so bann let damour, li ekrir tousala. Li dir, "Waw." Li dir, "To mem lapay de koko de mon koko. Si enn koko tom lor to koko, kas to koko. Kot mo gagn koko kouma to koko, mo koko?" Alor, li met bann siro serye, bann zoli dialog. La tifi la dir li, "To sir to pou kapav fer tousala pou mwa?" Li dir, "Wi, mo kapav pintir lamer, mo kapav travers losean pou vinn zwenn twa." Tifi la dir li, "Be demin, Floréal Nitwer, nou large 5h15. Vinn zwenn mwa devan lizinn." Ou krwar li dir tifi la? Li dir, "Si ena lapli, mwa pou vini." Konpran mwa? Savedir, li kapav travers losean, li. Selman si ena enn sinp ti lapli, li kapav pa vini. Montre ou kouma parfwa nou met boukou siro. Me kan ena enn vre lamour, waw. Right? Kan ena enn vre lamour. Mwa, ou kone ki deza ariv mwa? Inn ariv ler pou mwa al frekante. Mo'nn rat mo dernie bis. Mo pran enn taxi, mo sort Forest Side, mo al frekante Saint Aubin. Telman mo kontan mo bouldou. Right? Alor, mo swet zot boukou, boukou dane damour. Seki pou marye, seki finn fini marye, mo swet zot ankor boukou dane damour. Mo swete ki sa tifi la, sa madam la, sa ser ki Bondie finn met a to kote la, li res lezo to lezo, laser to laser. Zame to mepriz li, zame to met li dan kwin, zame to souzestim li, zame to apel li le sexe faible. Non, non, non. Li mem to lafors, okontrer. Li mem to laglwar, li mem pou relev to latet. Ke Die li beni zot. Mo pa pou pli long ke sela. Me ninport ki kestion zot kapav ena mintnan, zot kapav koumans avoy nou zot bann kestion. E anou rann gras Bondie enn moman. Anou loue li enn moman pou se kelke parol ki mo'nn met dan zot leker. Alelouya. Mersi. Gloire à Jésus. Mo le beni twa. Mo le glorifie twa. Mo espere zot pe beni se swar par se kelke parol. Alelouya. Oh, mo espere se swar mo'nn kapav depoz dan zot leker. Mo'nn kapav amenn enn depo dan zot leker se swar. Enn depo spiritiel. Papa, Papa, mo loue twa, eski se swar, kouma to serviter, to permet mwa dispans drwatman laparol de verite. Papa, mo loue twa pou mo frer Gino. Mo loue twa pou seki sir se live ankor, pou seki pe azoute ankor, pou seki pou zwenn nou ankor, pou seki pou razoute, pou seki pou ekrir bann kestion, Segner, pou seki pou poz bann kestion à la lumière de to parol. Donn mwa to sazes, Sint-Espri. Donn mwa to sazes, mo reponn mo bann presie frer, mo bann presie ser. Segner, mo loue twa. Mo loue twa, mem pou Akash ki finn ekout se mesaz. Segner, to avoy de kwa enn fam ki bizin pou li, a so kote, ki pou fer so boner, ki pou konble bann vid, Segner. Segner, to konn seki pe atann enn fam vertiez. To konn seki pe atann enn mari ki, alelouya, pa bo andeor, me bo de ker. Segner, mo loue twa. Segner, mo glorifie twa, parski mo krwar. Mersi pou seki pe atann zot prins. Mersi pou seki pe atann zot prins e zot prinses. E se swar, mo profetiz to prins. Mo profetiz to prins ki vini. Alelouya. Mo profetiz bann mask dan to vizaz anleve. Mo profetiz, alelouya, fer twa bo, to fer twa bel pou to prins, pou to prinses. Oh, mo profetiz ki to pa finn rat to dernie bis. Mo profetiz ki to reisi. Mo profetiz, alelouya, kouma le frer Blackburn ti dir, tou makatia rasi ena so fromaz gate. Mo profetiz ki biento sa kote ki to ena bezwin, sa fam ki to finn atann tan, set om ki to finn atann tan, mo profetiz ki li existe. Mo amenn li a lexistans an kalite om de Dieu, profetik e apostolik, avek lepe de Lespri. Mo profetiz enn parol lor twa. Mo profetiz enn parol lor to proze maryaz. Mo profetiz enn parol lor sa fwaye ki pe paret pe karote la se swar. Mo deklar lasolision dan le nom de Jésus-Christ. Mo deklar lasolision ki pwinte mintnan. Mo profetiz iliminasion de to parol ki kapav amenn lasolision dan sak sitiasion, dan le nom puissant de Jésus-Christ. Tou bann baryer li ote, tou bann blokaz li ote, tou bann obstak li ote, tou bann obstak li abandonn so regn, tou pwisans, tou bann mask lor vizaz, li abandonn so regn, li koumans tonbe. Segner, mersi. Segner, mersi. Segner, mersi. Alelouya. Pou lafam vertiez, pou lom vertie. Segner, pou lom de kalite, pou lafam de kalite ki to pe amenn akote bann bieneme ki la se swar. Oh, mersi, Papa. To pou perfeksionn to travay ki to'nn koumanse dan nou lavi. Sa travay ki to'nn koumanse dan nou fwaye. Sa travay ki to'nn koumanse dan nou finans. Sa travay ki to'nn koumanse dan nou lasante. Sa travay ki to'nn koumanse la. Segner, mo trouv to esafodaz lor nou lavi. Segner, sa indik ki to pankor termine avek nou. To'nn koumans ek mo bann frer, mo bann ser. To'nn koumans tret zot lavi. Segner, mo loue twa. Segner, mo loue twa. Mem lor mo lavi ena esafodaz, Bondie. Ekout mwa, mo bann frer, mo bann ser. Si ou get dan mwa, ena kiksoz petet ou kapav pa satisfe. Letan ou get dan mwa, dan laser, ou get mwa dan laser, ou riske pa satisfe. Kan ou get legliz dan laser, ou riske pa satisfe. Akoz sa, mo dir ou get legliz avek enn regar de lespri. Se koumsa ki Zezi pe get legliz. Li get legliz san tas, li get legliz san rid, li get legliz, li dir li prezant devan legliz. Li prezant devan so Papa enn legliz san tas. Li pa dir enn zour li pou prezante, li dir li fini prezante. Li dir, li servi enn mo an grek ki apel paristemi. Savedir li pare deza. Savedir dan so panse, li trouv legliz koumsa. Koumsa li trouv legliz. Koumsa. Ou osi parey. Se koumsa ou bizin get ou fwaye. Se koumsa ou bizin get ou fami. Se koumsa ou bizin get sa fam ki petet li pe tarde pou transforme. Se koumsa ou bizin get sa mari la se swar. Mem si petet mari la li pa Segner, koumsa ou bizin koumans get li. Koumans get li koumsa. Koumans get li koumsa. Akoz sa, mo ti dir twa, zenes, si to bizin aksepte set fam la, si to bizin dir wi a set fam, ou wi a set om, aksepte li kouma li ete. Savedir, mo aksepte li. Apre, pli tar, nou get enn kou, mo fini marye ar li. Apre, nou get enn kou, pli tar, li ava sanze. Non, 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 aster la mem. Pran enn desizion, aster la mem. Les Die montre twa li. Les Die montre twa li. Les Die ouver to lizie. Li montre twa set fam ki to ena bezwin se swar. Aktiv li, atir li ver twa. Aret atir bann move dimoun. Aret atir bann dimoun ki pa kontan twa. Sa lane la, ekout sa bien, sa lane, avan ki sa lane la termine, to aret atir bann dimoun ki finn bles twa. To aret atir bann dimoun ki amenn mepri. To aret atir bann dimoun ki mepriz twa, met twa dan kwin. To koumans atir bann right person on the right way. To koumans atir lom de la sitiasion dan to lavi. To koumans atir lafam de la sitiasion dan to lavi, mo frer. To koumans atir enn fam apropriye. Les Bondie. Wi, let go, let God. Les li swazir pou twa. Les li swazir pou twa. Les li swazir pou twa. Mo espere to pe prepar to bann kestion touzour. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Mo frer Gino, eski bann la pe koumans avoy bann kestion? Dir nou. Non, mo pankor gagn kestion, me petet mo le fasilit zot tou. Si toutfwa, zot pe tann mwa, parski mo call inn freeze enn ti kou la. Si toutfwa zot ena enn kestion, Wi, wi, mo tann twa. Wi, si toutfwa zot ena enn kestion ki petet personel, Zot kapav avoy li anonimman, ok? Kouma dir anonimman, pa de sousi, pa de sousi, pa de sousi. Zot kapav avoy mwa li. Mo pa bizin dir kisannla ki'nn poz sa kestion la. Ok? Alor, vwala mo nimero WhatsApp, si zot ena kik kestion. Zot kapav avoy li, nou pou poz lakestion, e dan term zeneral, afin ki, be, to kapav gagn to repons. Sa osi, parski mo kone, petet ena sertenn personn ki la, zot, be, enn tipe ezite, anbarase. Ouswa anbarase, nou pa le anbaras personn. E dayer, tou seki dir par rapor, personn pa bizin kone kisannla ki pe dir sa. Personn pa bizin kone kisannla pe poz sa kestion la. Me si to ena enn kestion ki, koumsi dire ki ouver a tou lemond, zot kapav poz zot kestion. Alor, ena ser Renouka. Ah, dakor. Laser dir koumsa, oh non. La chair n'est pas l'Église, mais nous sommes l'Église. Ok. Ser Renouka, mo finn trouv enn mesaz ki ou'nn mete taler la, ou'nn mete si mo pe trouv bann mesaz. Mintnan, mo pa kone, ena enn zafer, frer e ser, zot bizin kone ki, kan bann mesaz pe defile, defwa, koumsi dire, plizier personn pe avoy mesaz, ok? Lerla mo bizin remont lao pou kapav trouv zot mesaz. Eskiz mwa, hein, si toutfwa zot inn avoy mwa mesaz. Ouswa, si zot inn avoy mwa mesaz lor Facebook, lor Messenger, eklersi mwa, hein, pou mo kapav kone. Si zot inn avoy mwa mesaz lor Facebook, lor Messenger, e li for probab ki petet, parski defwa ena bann mesaz ki rantre ki mo pa gagn li. Alor, li vinn dan enn plas, mo pa kone kouma pou apel sa, li vinn enn plas ki kot la, nou pa trouv li, e petet si nou pa ami sur Facebook, mo pa pou gagn li. E li inportan, vwala mo nimero telefonn direk, personel, zot kapav telefonn mwa, zot kapav avoy mwa mesaz. E si toutfwa zot pe telefone e ki mo pa'nn resi pran zot lapel, mo pou retourn ver zot. Ok, se bann kiksoz ki mo fer. Ok, si toutfwa enn kikenn inn telefone, parski defwa kan pe travay, swa pe kondwir, swa mo pa pe, avek travay ki mo fer, tapaz ki ena, defwa nou pa tann lapel, ok? Li extrememan inportan ki zot konpran sela. Si zot ena kit, la mo pe koz par rapor a mesaz, parski laser finn ekrir ki ena, si mo finn trouv so mesaz. Me si ena enn mesaz partikilie, pa ezite pou avoy mwa direkteman lor mo WhatsApp. Mintnan, par rapor a bann kestion. Alor, frer Akash dir koumsa, li enn single, ki nou bizin fer? Gino Belogue, ki nou bizin fer? Mo les Paster Noël reponn twa. To enn single, ki to bizin fer? Oh, to ankor single pou linstan. La, pou linstan, to enn single. Ekout sa bien. Ekout sa bien. Mwa ena enn andikap dan mo lekor. Tann sa bien, tann sa bien. Mwa ena enn andikap dan mo lekor, me mo pa kontan apel mwa andikape. Konpran mwa la? Alor, mo pas par maladi, wi, me mo pa apel mwa malad. Korek? Nou kapav vinn pas par enn divors, aret apel nou divorse. Dakor? Mintnan, twa, to kapav single la, aret kontigne apel twa single. Si to krwar, right? Si to krwar, to pou trouv laglwar de Die. Mo profetiz ki pa tro, tro, tro lontan to pou res single. Biento, boukou dimoun pou pran to nom la, boukou dimoun pou pran to nimero telefonn la, avek frer Gino. Ok? Biento, bann mamzel la pou kapav dir twa la, zot pou grenn lor twa kouma balak. La to pou gagn lanbara pou swazir biento la. Aret dir to single. Alor, seki, e tann sa bien. Bien souvan, to pa exakteman seki to dir to ete. To exakteman seki laparol de Die dir to ete, samem to ete. Parski lesiel, later pou pase, so parol, li pa pou pase. Bondie apel twa so zanfan. Bondie apel twa prospere, Bondie apel twa ere, Bondie apel twa plis ke vinker, so parol apel twa beni, to beni, so parol apel twa geri, to geri. Si Dieu appelle les choses qui ne sont point comme si elles étaient maintenant. Donk, aret apel twa single, koumans dir, Seigneur, mwa kikenn ere, mo to zanfan, mwa fils de Dieu, biento, mo pou trouv mo bouldou biento dan le Seigneur. E se so volonte. Right? Se so volonte. Akoz sa to lor sa live la se swar. Parski to pe ekoute e mo krwar to'nn resevwar so parol, biento to pou raport sikse ek progre. Pou bizin galoup deryer twa. To enn kandida pou le sikse, to enn kandida pou le maryaz, to konn to vre idantite, kan to konn to sitiasion, kan to konn to kondision, sorry, kan to konn to pozision, to kondision bizin sanze. To kondision ve dir seki to pe viv, to pozision ve dir seki to ete an Kris. Amen. Alelouya. Mo le azout kelke soz, hein, mo le azout kelke soz la-dsi, se ke ena boukou bann personn ki zot a la resers, ena pe priye, ena pe atann kelkepar sur le Seigneur pou dir, Seigneur, be, amenn lapersonn ki bizin, amenn lapersonn ki bizin, amenn lapersonn. Ouswa nou dir, ki to volonte li fer. Me mwa, mo panse osi ki li extrememan inportan ki pena presipitasion. Enn de bann kiksoz ki arive dan lavi, frer e ser, kan ena presipitasion dan bann angazman, extrememan inportan. Li inportan kot la, pa presipite. Pa presipite dan enn angazman. Pran tou letan ki bizin. E se pou sela, ena bann, de nos jours, ena telman de soz ki kot la, ena bann etap ki bann personn zot, savedir zot bril. Zot pa, wi, zot bril letap la. Exactement. Alor, ena bann etap ki bizin pa brile. Bril robo, zot bril. Pa bril robo, robo rouz. Ou kone? Pa bril. Wi, ou kone, dan lapriyer, ena trwa kouler robo. Parfwa, robo la dir oranz, atann. Li dir zonn, li dir oranz, li dir atann. Parfwa, li dir rouz. Parfwa, li dir rouz, stop. Parfwa, li dir ver, ale. Rouz, rouz, are. Ver, ale. Zonn, atann. Amen. Alelouya. Non, me se inportan parski bril robo la, napa bril robo la. Alor, si zot ena kestion, frer e ser, pa ezite, pa ezite pou avoy zot kestion, pa ezite. Alelouya. Mersi, Seigneur. Si zot pena okenn kestion, savedir Paster Noël inn resi aport seki bizin aporte, zot inn bien konpran. Mwa, mo konn sa koumsa, kan enn personn pena okenn kestion, savedir li inn konpran. Savedir ena sertenn kestion ki linn poze ki petet repons la inn fini vini. Alelouya. Mwa, mo krwar ki li extrememan inportan, lezami. Extrememan inportan. Parski defwa, kan ena sa bann presipitasion la, nou riske al kogne. Ok? Apre, li inportan ki nou aprann konn lapersonn. E enn de bann kiksoz ki nou partaze, zot pou trouve ki toutolon, lakominikasion, se labaz de tou. Lakominikasion. Alelouya. Lakominikasion. Thank you. Zot pena okenn kestion, lezami? Ser Martin dir koumsa, mo atann, bon, li dir exactly, li bizin pasians, dan dot mo, li pe dir sa. Li pe atann pandan 10 an. Mwa, mo krwar ki si se dan le plan de Dieu, si se dan le plan de Dieu, le soz, li pou arive. Alelouya. E fode pa dezespere. Fode pa dekouraze. Alelouya. Zot ena kek kestion, lezami, pa ezite, pa ezite, pa ezite, anvway zot kestion avan ki nou termine. Mwa, mo ena enn kestion pou poz zot. Mo ena enn kestion pou poz zot se swar. Apre tou seki nou finn ekoute, petet ena pa'nn resi ekout o depar, me mo le ankouraz twa, al ver sa bann live la. to pou risman beni. Reget sa bann live la. Nou finn koumanse samdi, dimans e azordi. Non, yer e azordi. Ok? Alor, sa, great. If you are happy living that way, live for Jesus. Live for Jesus. Hallelujah. Lapot Pol, se enn kikenn ki ti konsakre pou Zezi. Se enn kikenn, defwa nou poz nou lakestion, me kouma Pol inn fer pou li vreman met sa, koumsi pa met sa bann zafer la kom enn priyorite dan so lavi. Alor, li finn viv pou Kris. Li finn mor, dayer, e nou konn tre bien ki li finn amenn le bon konba de lafwa. Mwa, mo krwar ki, frer e ser, si inn arive, nou rant dan enn relasion, e kot la, sa pa'nn marse. Defwa, ena bann kiksoz ki arive dan lavi, si Noël kapav koriz mwa lor la e konfirme. Defwa, ena bann kiksoz ki nou forse. Nou forse. Si to'nn rant dan enn relasion e ki sa pa pe marse, to pe trouve ena sertenn sitiasion, priye, reorganize, reorganize. Me si to pa ankor angaz twa, mo dir bien, hein, si to pa ankor angaz twa avek lapersonn, pa persiste. Priye, cherche la face de Dieu. Les Bondie koz avek twa lor la. Les Bondie koz avek twa, donn twa larepons ki bizin. Parski ena boukou dimoun, defwa, zot dir, "Bondie inn dir mwa, Bondie inn dir mwa, Bondie inn dir mwa." La gete, Bondie pa'nn dir nanye. Defwa, twa, to pe dir ar tomem. Amen. To pe perswad tomem dan kiksoz ki twa to pe anvi. Apre to pe dir, "Bondie inn dir mwa sa." Ena mem kikenn ki pou dir koumsa. Ena mem kikenn ki pou dir koumsa, "Ser, mo'nn gagn rev, mo'nn rev twa. Tomem ki bizin vinn mo fam." Seki etranz ladan, lapersonn avek ki pe dir sa, dimoun la pa'nn gagn sa revelasion la. Fer tre atansion lor la. Swa ena pou vini, pe dir, wi, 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 fasil, dir. Ti ena enn ti zistwar inpe koumsa. Enn frer, li gagn enn revelasion, li dir ser la, "Oumem sa ser la, ser, oumem mo lamwatie la, oumem mo kote la, dakor? Oumem mo Rebeka." Alor, Lesegner montre mwa dan mo rev ki oumem sa. Ser la, ou kone ki dir li? Ser la dir li, "Ou sir, ou sir?" Li dir, "Wi, mo'nn priye, mo'nn zene tou." Ok, li dir, "Be atann, mo demann mo bolom alor." Ser la dir, "Be atann, mwa." Oh my God. Sa se grav, sa se grav. Apre, li dir, "Ou letan frer la, letan frer la, frer la, kouma li tann sa, li patin, li ale, li fini konpran ki li dan lerer." To trouve la? Parfwa, nou sinser, nou sinserman dan lerer. Right? Nou sinserman dan lerer. E mwa, mo dir zot, ena bann sign ki pa tronpe. Sa personn la, si ena enn volonte de Die vremem, sa personn la, kouma li paret dan nou lavi, kiksoz de bon koumans deklanse dan nou lavi. Exakteman. Right? Apre, ena enn zafer, ena enn zafer mo ti anvi dir zot. Ki savedir efraksion? Efraksion vedir nou fors enn laport ki paret ferme. Apel sa efraksion. Right? Li enn deli sa. Dakor? Li enn deli sa. Me enn laport pe paret ferme, me kifer nou bizin fors li? Tann li. Abakik pou dir, leprofet Abakik pou dir, si parol la li tande, atann li, li pou akonplir sertennman. Se enn profesi ki pou pran so letan. Zot realize Moiz, Moiz, a laz de 40 an, li gagn lapel de Die pou kapav tir Izrael dan Lezip, pou amenn li dan later promiz. Ou kone ki laz li resi fer sa? 70 an. Ok? Zozie ek Kaleb, zot ti de zenes. Zot ti de zenes. Letan zot ariv ler pou rant dan later promiz, lot aze de 85 an, lot la aze de, mo krwar, 70 an. Lerla li rant dan later promiz. Ou konpran? Montre ou ki parfwa Bondie dir ou enn zafer. Pa pou demin sa. Li kapav pa pou demin sa. A laz de 19 an, mo ti gagn deza lapel paster, vinn paster. Ou kone ki laz mo vinn paster? 30 an. Ou realize? 30 an mo rant dan mo lapel. Parfwa, ena bann letan, ena bann prosesis, ena bann proses. Ok? Nou plant lagrin ziromon zordi. Nou pa gagn ziromon demin sa. Bizin atann li, bizin aroz li, bizin pran swin sa semans la, ziska ki li vinn a term, ziska ki li vinn enn gro ziromon. Li pouse, li pran letan sa. Dakor? Nou fek ekout enn sante zis avan nou koumanse la. Persever. Car sa parole, elle s'accomplira. Pa bliye sa. Dakor? Met kiksoz dan to leker, li pou akonplir sertennman. Amen. Pran so letan ki bizin, li pou akonplir. Ou kone, nou krono, ena selman 24 er par zour. Me kronomet Bondie pa parey. Letan, ni par lespas, ni par lamatier, ni par laz. Amen. Epi la, problem la, li. Amen. So panse ek nou panse, li pa parey. Amen. Amen. Pa Bondie ki pe tarde. Pa Bondie ki pe tarde. Nou ki pe eksite, nou ki pe prese. Pa rod depas Bondie, zot. Depas Bondie. Alelouya. Gloire à Dieu. E mo ti pe lir taler dan Kantik de Kantik, zis avan, dan Kantik de Kantik, li dir, je ne réveille pas l'amour pendant qu'il peut, li dir, pendant qu'il ne veille. Pandan ki li pe dormi, pa revey li, papa. Les li dormi trankil. Ariv enn ler. Ou kone, kikenn ti dir mwa enn zafer ki, sa ki tous mwa. Li dir, bann ti zenes aster, bann ti adolesan, ekout sa bien. Marye, li dir, marriage is not for teenage. Maryaz pa fer pou adolesan. Maryaz, se enn langazman sakre. Bizin bann dimoun mir, bann dimoun matir. Malerezman, ena bann dimoun ki marye tre zenn. Me, aster ena ki dir mwa, ou kone ki dimoun dir mwa? Dimoun dir mwa, non, frer, bred sousou, bizin manz kan li ankor tann. E li pa vre. Li pa vre. Li pa vre. Maryaz, ou rant dan maryaz, mo konsey ou, viv ou lavi zenes bien. Profit ou zenes, get sa, pandan sa trwa zour la. Profit ou zenes. Enn zour ou pou dir ou pa pran plezir. Pa kan ou fini marye, lerla ou pou aste pli zoli jaket, lerla ou pou aste pli zoli soulie, lerla ou pou aste pli zoli portab. Profite aste ou portab aster la. Profite aste ou bann zafer. Parski kan ou rant dan lavi maryaz, se de langazman. Enn langazman sakre. Ou bizin viv pou madam, ou bizin viv pou zanfan. Koumsa, mo dir ou, profite o maximum, bann zenn. Pa prese, pa galoupe, pa prese. Alor, presipite. Alor, ouais, Noël, amen, mo frer, kontigne. Yer, to ti donn larepons, mo pou donn larepons a Akash. Akash pe poz enn kestion, eski, atann, mo dir li, si mo kontan, atann, eski ena enn problem, mo dir li dan lot fason, eski ena enn problem ki mo kontan enn tifi ki pa konn Zezi? Yer, lepaster Noël ti dir enn zafer. Eski enn zwazo kapav marye, kapav kontan, kapav marye avek enn pwason? E li ti partaz sela yer. Eski enn zwazo kapav marye avek enn pwason? E ena, ti ena bann repons, kot ena ti dir non. E la, lepaster Noël ti dir koumsa, wi, li posib. Selman zwazo la, li bizin aksepte pou li mor. Ouswa pwason la, li bizin aksepte pou li mor. An dot mo, mo frer, se ke si Bondie, mo pran lexanp pou mwa, selman mo pa le dir koumsa ki mo lexanp, li tre inportan sela, hein. Defwa, ena bann personn, zot pran lexanp d'enn personn, apre zot aplik li pou zot. Li pa ve dir ki lexanp d'enn serviter de Dieu ou d'enn om de Dieu ki ve dir ki pou mwa osi, li bizin parey. Tre inportan, parski se la mem ki lediab vinn desevwar. Lediab, li vinn desevwar nou dan lesans kot la, Li fer nou krwar parey kouma ena bann personn, zot anvi vinn kouma Michael Jackson, ena anvi vinn kouma Céline Dion, ena anvi vinn kouma Mariah Carey, ena anvi vinn kouma bann akter, Kevin Hart, ena anvi vinn kouma The Rock. Alor, ariv enn moman done, zot pa konn sa, lavi sa dimoun la, zot pa konn sakrifis sa dimoun la, zot pa kone ki li pe fer, ki li pa pe fer, e finalman, zot tou zot pa pe kapav ariv sa nivo la, ouswa resanblans la, zot et desi. Alor, mwa, de mo kote, mo kapav dir zot ki mo finn travers boukou sitiasion, paster Noel deza okouran, bann sitiasion difisil ki mo'nn traverse. E mo kapav dir zot ki lezour ki mo ti rankontre mo fam Priscilla, mo ti pe donn kour, mo ti pe donn kour design. Mo ti pe donn kour design. E li ti deza gagn laparol de Die. E par laswit, zame mo'nn dir li vinn legliz. Zame. Nou ti pe zwenn, nou koz Zezi, et cetera. E kan nou, mo dir, Segner, si se limem sa, be to mem pou fer travay ki bizin, twa ki pou konvink li, e se twa, se limem ki pou interese avek twa. Zot pe konpran? Li inportan ki to partner li interese ar Bondie. Extrememan inportan. Parski si li pa interese ar Bondie, e ki interese ar twa, li pe pas akote. Me par kont, lefe ki twa to interese avek Bondie, e ki lapersonn ki akote de twa, li interese li osi avek Bondie, krwar mwa, se pou sela, lerla, ninport ki kiksoz to kapav fer fas, toulede ansam, pou kapav afront lesoz, parski bizin Bondie dan enn fwaye. Kan mo dir zot, zame mo dir li vinn legliz. Enn zour, par limem, li dir mwa koumsa, to kone, mo anvi vinn legliz. Mo dir li, ok, nou ale. Li'nn aksepte Lesegner, par limem, li'nn aksepte pou pran so batem. E pou dir zot ki lesoz, li et fe dan le plan de Dieu, kan nou sers lafas de Dieu, malgre ki nou kapav vinn travers bann moman difisil, me kan nou dir, Segner, mo le ki to plan parfe li akonplir dan mo lavi. Mo pa pou bril bann etap. Mo le ki to plan li akonplir dan mo lavi. Pou dir zot, se ke li kapav arive ki to rankont enn kikenn ki pa konn Lesegner e ki twa, to amenn li o Segner. Me pa linvers. Wi. Pa linvers. La to pou vinn sa zwazo la, lerla. To'nn aksepte pou plonz dan delo. Me finalman, to riske perdi to sali. Li tre inportan e li danzere parski de nos jours, ena bann zenn ki et sedwi, lasediksion pe sedwir bann zenn. Se pou sela, bann paran, li tre inportan ki nou pran swin nou bann zanfan e nou priye pou nou bann zanfan. Petet to bann zanfan, li ariv enn moman done, to'nn abandone, bann la pa konn Lesegner. Me pa vedir ki Lesegner inn abandonn twa. Alor, kontign priye pou zot. Kontign intersede pou zot. Vas-y, Noël. Mo ti pou dir enn ti mo tre rapid, zot rapel Samson e Delila? Mo ti dir ki mo pou reponn zot touzour à la lumière de la parole de Dieu. Samson e Delila. Samson, li ti enn Zwif, tandi ki Delila ti enn Filistinn. Dakor? Aster, pena okenn nom ti done par azar. Okenn nom pa ti done par azar. Le nom Delila sorti dan enn rasinn, enn rasinn de mo ki apel de, de, wi, de, dakor, de. Aster, de ve dir languir. Languir, get mwa enn kou alekran sa. Languir, si kapav get mwa enn ti moman alekran. To pe get mwa la? Gino, to pe get mwa? Wi, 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 wi. Alekran, languir ve dir, languir ve dir, mo pran boutey, mo pran boutey, mo pran boutey, mo fer koumsa. Ou trouve? Mo ris tou seki ena ladan. Apel sa languir. Right? An angle, apel sa yearn. Dakor? Koumsa? The word to yearn an angle. Yearn, yearn. Dakor? Langwir. Ladan mem ki bann droge ti enn nom ki apel yen. Zot dir sa yen, me ofet pa yen sa. Yearn. Dakor? Yearn. Yearning. Dakor? Yearning ve dir ris tou seki ena ladan. Presizeman, se seki Delila finn fer avek Samson. Li langwir lafors Samson. Samson ti ena enn lalians avek so Bondie. So seve ti ena enn lalians, so seve pa ti bizin koupe. Alor, dan so seve, mo pa dir pa koup seve oubien koup seve la, pa sa mo pe dir la. Mo pe dir dan so seve ti ena enn lalians, ti ena enn langazman ki ti drese ant li ek so Bondie depi so zanfan, depi mem le sein de so mama. Alor, sa madam la, presizeman, li langwir lafors ki ti ena dan Samson. Samson perdi tou so lafors. Akoz sa, ki li tre, tre danzere, amwin ki ou sir ou pou amenn sa kikenn la o Segner, kouma Gino fek dir. Amwin ou sir ki enn pwason la pou plonz dan delo, oubien ou pou sot lor brans, ou enn pwason ou pou sot lor brans, ou pou korek. Dakor? Hein? Me ena enn kikenn bizin mor ladan, selman. Ena enn kikenn bizin mor. Aster si, kouma dir, ou konzwin, li pa pe tro dakor. Epi mo donn enn lide. Mo donn enn lide kouma ou kapav gagn so leker. Right? Pa bliye, le de finn vinn enn sel dan maryaz. Zot kone kan let vini kot mwa, kan fakter amenn let kot mwa, Marie-Ange, li galoupe, li vinn get sa let la. Mem si mwa ek mo nom lor la, li anvi kone ki ena dan sa let la. Ou kone ki fer? Tansion, mo'nn gagn milion, mo pa pe dir li. Parski dan maryaz, enn sel lakes ena. Dan maryaz, kan mo gagn milion, li gagn milion. Savedir, si mo gagn milion akoz nou maryaz sivil, akoz nou maryaz, kouma nou dir, maryaz seremoni a legliz, maryaz devan Lesegner, nou ena enn kontra a de. Le maryaz, se enn kontra a de. Ankor enn fwa, se enn duo, pa enn duel. Mintnan, akoz sa, tou bann benefis ki mo ena, tou mo leritaz vinn pou li. Alor, li partaze a par antier. Si mo vinn milioner demin matin, li osi li vinn milioner ansam ek mwa. Mintnan, sa kikenn ki ou kontan, li pa kontan Lesegner, li pa le vinn o Segner, li pe reziste, donn li enn parol, dir li koumsa. De ma par, donn li enn parol. Dir li, to kone, mo posed plis ki milion. To pa ti anvi posed seki mo posede? Mo se Segner ki vo plis ki milion. To'nn apele mwa ek twa, si nou pou konstrir nou lavi ansam, mo pou partaz mo milion avek twa. Que tu veux, que tu ne veux pas, mo pou partaz mo milion avek twa. Amwin to enn inbesil, to pa le milion la, ok? Sa se to zafer. Ok? Amen. Mo donn zot enn tips la, ce soir. Voilà, frères et sœurs, c'est vraiment une joie. Encore une fois, merci beaucoup, Noël. Mo pa kone si zot pena okenn kestion. Amen. Gloire à Dieu. Vedir ki le mesaz finn bien pase e zot finn bien resevwar le revelasion ki vinn de Die. E alor, si toutfwa zot ena kit kestion, si toutfwa zot ena kit, mo pa kone, petet la, kestion la pa la, me si mem dan lasware ou demin, ena bann kestion ki vini, petet to pe poz twa bann kestion, me to pe ezite pou dir li. Ok? Alor, pa ezite. Ok? Les lanwit port konsey, les konsey. Wi, les lanwit port konsey. E non, se vre, ena sertenn personn, zot ezite, zot pe, ayo, ki frer Gino pou panse, ki frer Noël pou panse. Non, nou pa la pou pans kwa ke se swa. Nou la pou ed twa. Nou la pou ed twa. E mo remersie Akash, Akash pa pe per pou poz bann kestion, parski se bann kestion la, bann repons la, li kapav pa selman pou Akash, me pou lezot. Alor, li inportan ki nou kas sa, kouma mo dir sa, nou kas sa kokiy la, sa bann miray la, sa bann forteres la. Wi. Bizin pa timid, mo frer, mo ser. Bizin fonse. Bizin vremem fonse. Kan mo get bann reportaz, ena bann reportaz ki mo gete lor bann zwazo. A ki pwin zot fer zot bann parad, zot fer zot bann parad zis pou zot akouple. Kan mo get sa, mo dir, "Waw! Zot kone nou ti bizin fer bann parad koumsa." Li ti pou paret komik. Kone ti bizin fer bann parad koumsa. Wi, zot fer parad. Al get sa, zot pou etone zot mem kouma bann zwazo, zot fer bann parad ki extraordiner. Mo dir, "Segner, waw! Nou aprann boukou de soz sur la nature." Me kelkepar, Bondie, alelouya, kan to pe gagn kikenn dan to lavi, to pa met enn lakord dan to likou. Li mete, li dir koumsa, met enn so dan to leker. Alor, si to pa met enn lakord, aret dir sa bann koze la, sa bann panse, "Ay, yo met lakord dan likou sa." To pa met okenn lakord dan to likou. To met enn so lor to leker. Parski lamour, se enn afer di ker. Se pa enn zafer ki pe etrangle twa, ki pe fini twa. Wi, pa enn obligasion. Pa enn obligasion, enn zafer volonter, enn zafer di ker. Volonter, enn zafer di ker. E si toutfwa to santi twa forse, to santi twa, koumsi dire, frer e ser, ena bann relasion ki, defwa, mo dir li dan sa sans la. Ena bann kiksoz, ena bann koup, arive ki zot inn gagn bann malantandi, arive ki zot inn gagn bann priz de bous. E kot la, lor enn koudtet, san reflesi, zot inn pran bann desizion avek presipitasion. E sa, seki arive, se ke, e azordi, lerla zot pe patinn an plas. Ena boukou de personn ki travers sa bann moman la. Me ena boukou osi finn travers de moman dir e difisil, ke zot inn pran bann desizion drastik. E sa, nou bizin met sa dan lame di Segner e les Lesegner akonplir seki bizin akonplir. Parski je trouve le choix de nou lavi, le choix de nou lavi, se Lesegner ki desid osi pou nou. Li donn nou le swa, li, me li anvi gid nou dan le swa ki nou pe pran. E mo le dir a tout un chacun ki Lesegner, li trouv nou lavi, Lesegner, li trouv seki nou bizin. Lesegner, li trouv exakteman dan ki difikilte to pe petet traverse. E mo le ankouraz twa pou res touzour o pie di Segner. Mo le ankouraz twa pou pa abandonn to lafwa. To kapav tousel, to kapav an koup, to kapav pe pas dan bann moman de dir, kot la ena bann mepri, ena bann, kouma dir sa, pa pe pran twa swin, pa pe pran twa kont, kouma dir, to la, to pa la. Ena boukou de ser, boukou de personn ki travers sa bann moman la, frer e ser. Me les mo dir twa kelke soz, e mo le ankouraz twa. Alelouya, pou dir twa, alelouya, gard to lafwa an Kris. To Met, alelouya, li pran swin de twa. To Met, li vey lor twa. To Met, alelouya, li fortifie twa. To Met, alelouya, li donn twa lafors pou vink bann Goliath. Hein, Noël? Li donn twa lafors pou vink, alelouya, pou vink bann seki pe rod atak twa, seki pe rod fini twa. Nou pou vinn lor enn lansegnman lasemenn prosenn, mardi, sur Goliath. Ok, sur Goliath. Nou vinn lor enn lansegnman lor la mardi. Se zedi, mo pou ena enn lot invite. Enn kikenn petet zot kone, petet zot pa kone. Me se enn frer ki mo'nn kotwaye, nou ansam pandan plis ki 15 an dan lamizik, e Lesegner finn zisteman apel li, e azordi, li ena enn minister. E zedi, se mo invite ankor. E nou pou rezwenn le paster Noël mardi prosin. Ok, mardi prosin. Si ena kiksoz, ki Die deside pou fer, enn kou zot kapav trouv nou an live, hein. Li pou koumsa, apre, se pa bann kiksoz ki nou pe prepare, kouma dir, dan enn sertenn fason, nou pe atann ki Die li dir nou fer kiksoz. Parski zot kone, frer e ser, mo pou dir enn zafer. Ena kiksoz ki Bondie pou dir twa fer. Me twa, to pou dir koumsa, mo pou al priye lor la, apre mo fer li. Letan ki to pe al priye lor la, to pou trouve ena enn ta letan inn fini pase, lerla to pa pou fer li. Alor ki Die, li, kan li donn twa enn kiksoz, fer li. Fer li. Mo pa pe dir pa al priye la, hein. Pa koze dir frer Gino dir pa priye. Non, priye. Me ena sertenn soz ki Lesegner li dir twa fer li. Parski dan sa letan ki to pe fer li la, sa mem letan presi ki to bizin fer li. Mo pe koz avek enn kikenn se swar. Alelouya. Die met dan to leker pou fer kiksoz. Me twa, to'nn dir to pou atann. To pou priye lor la. To pe atann ki Bondie dir twa fer li. To pe atann ki Lesegner li dir twa fer li. Me mo pe dir twa se swar, alelouya, ki to leker li et konsole. Parski seki Lesegner li dir twa fer, li kone kifer li dir twa fer sela. Alelouya. Alor, dan ninport ki kiksoz ki Die, mo dir bien, ki Lesegner, pa to panse, pa to santiman, santiman, pa to santiman. Alor, pa rant dan bann ilizion, me rant dan laverite. Cherche la face de Dieu. E Die li pou gid twa. E si Lesegner met kiksoz dan to leker, wi, li met kiksoz dan to leker. Mo tir sa si la. Die met kiksoz dan to leker pou fer. Me tou sinpleman, fer li. Fer li, tou sinpleman. Alelouya. Fer li tou sinpleman. Thank you, Jesus. Alelouya. Noël, to ena enn dernie parol avan ki nou termine? Avan ki nou met enn poz. Korek, korek, mo'nn bien. Mo'nn dir boukou la, mo'nn dir boukou. Ok. Ale, mo salie. Non, mo ankouraz zot, mo ankouraz zot. Wi, mersi Noël. Mo salie Corinne Blessing. Mo ankouraz zot pou res la, res konekte. Res konekte, res konekte avek set parol. Mo ankouraz zot pou kontigne ena fin, kontigne ena swaf dan le soz a venir, dan le zour a venir, dan le zour a venir, ena bann gran soz ki Die pe rezerve pou zot. Alor, ce n'est que le commencement. Die li beni zot se swar. Le plezir ete pou mwa. Zot pa'nn deranz mwa, zot pa'nn pran mo letan. Non, sa se mo plezir, sa, servi Bondie. E mo promet Bondie, zot kone, letan mo'nn pas dan sa sok dan mo lasante la, mo dir, Segner, ziska mo dernie zour, mo pou servi twa aster. Mo lavi pou dedie pou twa. An pasan, les mo dir zot enn tipe, li pa enn temwagnaz, me les mo dir zot, bon, parski si mo pou donn mo temwagnaz, li pou telman long. 3 an de sela, Gino konn bien, e li bon mo dir zot, zot trouv Paster Noël koumsa la, Paster Noël, so lipie drwat finn anpite depi 3 an. Me erezman, zis lipie drwat ki'nn anpite. Leker lamem, lazwa lamem, lonksion de Die lamem, lizie korek, lame korek. Alor, mo ankor pe servi Bondie, mo ankor enn paster, mo ankor enn kikenn apostolik e profetik. Mo mem vwayaze, mo'nn al Madagaskar ek mo enn lipie, ek mo protez. E fode pa zot dir, "E, ta", fode pa zot gagn pitie de mwa. Mo pa kontan dimoun ena regar pitie lor mwa. Okontrer, okontrer, right? E mo lazwa lamem, mo ti dir sa avek Gino, se enn lazwa ki inprime depi lesiel. Alor, mo la pou ankouraz zot, mo pou touzour ankouraz zot, napa bes lebra. Le zis, li tom set fwa, li lev wit fwa. Ena enn parol dir dan Mise, li dir, "Mon ennemi, pa rezwir twa", Mise sapit 7, verse 8, li dir, "Mon ennemi, napa rezwir twa si mo'nn tonbe, Bondie pou lev mwa lao. Si mo pe asiz dan marenwar, Bondie limem mo lalimier." Waw! Dan bann moman mankman, tann sa bien, dan mankman, limem nou provizion. Dan maladi, limem nou lasante. Dan sitiasion, limem nou solision. Dan lamor, limem nou rezireksion. Amen. Lesegner beni zot se swar. Alelouya. Amen, amen, amen. Amen. Mersi, mersi Noël, mersi boukou. Se vre, frer e ser, kan le zour, mo kapav temwagn sa, Lezour ki Noël ti al lopital, o klinik. Noël ti o klinik Bon Pasteur. E mo pe ale, mo tann seki'nn pase, mo dir, "Les mwa ale, mo al get Noël." Mo ale, ler mo al get li, mo pe koz ar li, mo dir, kan mo pe get li, li pe riye, li pe koze, li pe demann mwa kouma ete, to bien, lontan nou pa zwenn. Mo pe dir, "Segner, mo pe vini pou vinn konsol enn dimoun ki so lipie finn et anpite, e sa dimoun la pe poz mwa lakestion, sipa mo bien, sipa avek enn sourir." Sa finn, mo dir, Noël, sa finn fer mwa enn, kouma mo dir twa sa? Enn sok. Enn sok. Inn soulev twa. Wi, sa enn, to gagn sok elektrik. Exakteman. Sa enn deklik. Mo dir, "Waw." Parski mo konn Noël, nou, kouma mo dir sa, nou travay ansam, fer desin, mont lor kamion, desann, mont lor safodaz, enn ta zafer, par lagras de Dieu. E eski zot krwar sela inn aret li? Eski zot krwar ki sa inn aret li desine, monte, desann? Frer e ser, set om, tou laglwar pou Lesegner. Me sa lafors ki Die finn donn twa la, Noël, li sirnatirel sa. E sinserman, se enn vre benediksion. Made in heaven, made in heaven strength, made in heaven joy. Se enn vre benediksion. E sinserman, mo le ankouraz twa. Frer e ser, les nou fer, ekout sela, zot konn tre bien, se pa mo labitid pou fer sa bann zafer la. Me kelkepar, kan enn kikenn ena, mo kontan ankouraz dimoun. E sa se Die ki toultan monn koumsa. Les nou realiz lapriyer de nou frer Noël. Les nou realiz sa rev la, ki sa liv sur la fondation de la famille, li vinn enn realite. Parski konbien tan to pe atann, Noël? 10 an? 10 an, tonn, Omwin 12 an. Omwin 12 an. 12 an, frer. Li fini ekrir enn liv, zis bizin organiz li bien, dres li kouma bizin, epi pibliye li. Ok? Mo le met sa lor zot leker. Nou pa pe demann kwa ki se swa, koumsidire, nou pa la pou, dan sertenn fason, konpran bien. Mo kontan dir sa de tou mo leker. Ok? Parski kan nou fer enn kiksoz, nou fer li avek nou leker. Alor, si zot dezir et enn partener dan sa vizion la, dan sa proze la, na pa ezite, ena mo nimero la, zot kapav kontakte direk, ou zot kapav kontakte direkteman le paster Noël sur Facebook. Ok? Alor, si ou le fer kiksoz prop, e zis nou de okouran de sa. Ok? Atansion, ena lot dimoun ki vinn dir zot koumsa, zot kone frer paster Noël ti pe dir sa, Gino ti pe dir sa. Zame zot krwar ladan, zot vinn direkteman ver nou. Dakor? Ki Lesegner li beni zot. Ki Lesegner li fortifie zot. Mo le remersie Akash, mo le remersie Vanessa Viraragou, que Dieu te bénisse abondamment, sister. Merci à Renuka, merci à Martine Rima, merci à Sandra Verrier, merci beaucoup à tous ceux, Corinne Blessing, God bless you, God bless you, God bless you, Kataleya, God bless you, hallelujah. Tant d'autres personnes ki la, aleluya, ki konekte, ki Lesegner li beni zot abondaman. Tous ceux, aleluya, tous ceux ki finn konekte se swar, mo le remersie zot pou sa letan ki zot inn done la. Daniela et tant d'autres personnes encore, aleluya, ki Lesegner li beni zot abondaman. Angel, aleluya, ena boukou non, ok? E mersi boukou pou zot, Mersi boukou pou zot soutien, mersi boukou pou zot lapriyer. Kontign gard nou dan lapriyer, kontign, zisteman, soutenir cet appel de Dieu e ke Lesegner li fortifie tout un chacun. Noël, mersi boukou, nou rann gras o Segner ansam. Aleluya. Amen, amen. Lezami, eski nou kapav, silvouple, eski nou kapav ekrir enn ti mo d'apresiasion pou le paster Noël, silvouple? Eski nou ekrir enn ti mo d'apresiasion? Ena boukou de personn finn ekrir, me mo ti a voudre zot ekrir enn ti mo d'apresiasion pou ankouraz nou frer, pou, zisteman, enn parol de benediksion. Eski zot finn et beni? Eski sela li benefik pou zot? Eski sela li pe ankouraz twa? Sa kontan nou pran kelke minit. Nou pa pe fer sa pou glorifie le paster Noël, non. Me li inportan. Zot kone, rekonesans, se enn zafer extrememan inportan. Mo'nn aprann sa dan lavi. Ok? Azordi, depi laz 15 an, mo'nn konn sa paster la, ziska mintnan. E nou pou kontigne ziska dan lesiel. Amen. Aleluya, gloire à Dieu. Oh, Akash. Sois fort, Akash. Sois fort, sois fort, garson. Yes. Akash dir, "Je t'aime, Papa Noël." Ah, moi aussi de même, moi aussi de même. Hello, love him, said it up the top. Yes. Glory to God, Martin. Mersi, Martin. Aleluya. Non, Noël trouve, Noël trouve. To trouv bann text la, Noël? Ena bann text ki afise la. Yes. Non, li trouve, frer. Frer, ouais, ser. Atann, mo met mo ver, mo get li bien. Ouais, exactement. Kontign afis li. Ale. Ouais. Ale, mo komanse. Ale, mo komanse, oui, oui, mo komanse. Comment vous êtes? Comment vous êtes? Comment vous êtes? Comment tout le monde? Ok. Voilà. Yes, yes, yes. Yes, yes, mo pe trouv li la. Tipe som, me mo trouv li. Inpe tipti, me mo trouv li selman. Yeah. Aleluya. Ke Die li kontign evre. Amen, amen, amen. Mo ti pou kontan si ou avek Paster Noël ti kapav fer live toulezour. Ah, Meridienne Latrip. Oh, wow. Ou sa, zot pe profetize. Ou pe profetize la, non? Amen. Dieu bénit nous. Dieu bénit. Dieu nous bénisse, Dieu vous bénisse abondamment. Merci à vous, Pasteur Noël, et à toi aussi, frère Gino. Très enrichissant. Merci, Pasteur. Amen, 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 amen. Alléluia. Wow, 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 wow. Merci, vous. Amen, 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 amen. Once a true warrior, always a true warrior. Hallelujah. The good Pastor Noel. You are a wonderful man of God. Amen, Vanessa. God bless. God bless. Aleluya, aleluya, aleluya. Yes. Fami Bitou. Ok, aleluya, lazwa la pou mwa. Resiprok sa, hein? Reste béni, Pasteur Noël, frère Gino, ainsi que les autres. Amen. Corinne Blessing, frères et sœurs, très prochainement, nou pou ena lagras pou resevwar set dam, Corinne Blessing. C'est une personne ki vreman ena enn leker pou le royaume. E nou pou dekouver li, nou pou akeyir li de tout cœur. Hein, Corinne, prepar twa, ok? Linvitasion fini lanse depi bien lontan. Alor, nou pe atann twa, ok? C'est un très bon enseignant for the glory of God the Father. Yes. Amen, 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 amen. Sending love from Australia. Yes. Alléluia. Merci à vous, les amis. Je vous aime tous. Alléluia. Merci, Seigneur. Alléluia. Gino. Thank you. Gino? Yes. Oui, oui. Gino? Mais, Wi, wi, mo pe ekout twa. Li bon, mo dir zot, si zot pa ti existe, nou ti pou bizin desinn zot. Yes! Se enn parol ki sak fwa nou dir nou kamarad. Mo dir, Noël, Noël, sak fwa dir mwa, sinon, si to pa ti, kouma to dir, Noël? Si to pa ti existe, mo ti bizin desinn twa. E la, mwa osi, mo dir li, mo dir, to kone, si to pa ti existe, twa. Mwa ki ti bizin desinn twa. Aleluya. Peti a peti, nou pou rakont zot enn tipe de bann avantir. Me fransman, inkrwayab, inkrwayab. Ok. Vwala, lezami, nou pou priye pou lafami tou. Ena nou frer Akash ki fek aprann mwa ki enn de so bann nani finn desede. Les nou priye pou lafami Bitou. Ok, lafami Bitou. Seigneur, dans le nom de Jésus, nou demann twa etann to lame lor lafami Bitou. Seigneur, dans ce qu'ils peuvent traverser, Seigneur Dieu, dans ce moment de séparation, fortifie zot lam, fortifie zot. Protèz set fami, Seigneur, ki itiliz mo frer Akash, Seigneur, pou amenn set fami a twa, Seigneur. Mo loue twa, Seigneur, pou bann laport ki to pe ouver, Seigneur Dieu Tout-Puissant. Akash e osi pou set fami, Seigneur. Mersi pou to laport de benediksion, de gras. Seigneur Dieu, de bonte. Dans le nom de Jésus, konsol zot leker. Konsol zot leker, Saint-Esprit de Dieu. Seigneur Dieu, visite, visite, Saint-Esprit. Visite, demeure, touche. Alléluia. In the name of Jesus. Merci, Père éternel, dans le nom de Jésus. Alléluia. Amen. Alléluia. Yes. Amen, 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 amen. Les nou remersie le Seigneur. Alléluia. Pou sa moman beni la. Noël, si to kapav remersie le Seigneur pou sa superbe moman la. Aleluya, Papa, mo le ador twa dan to sintete, dan to laglwar. Mo le dir twa mersi se kelke zour. Mersi, Seigneur, pou sa boufe d'air du royaume. Seigneur, mersi pou sa ler fre ki nou respire dan to prezans. Seigneur, mersi, Seigneur. Mersi pou bann nouvo komansman. Mersi pou sa new breathing. Seigneur, mersi, Seigneur, pou sa ler ki nou respire, ler de to prezans. Seigneur, nou loue twa pou se kelke zour to finn ansegn nou. To parol espri e vi. To parol aport lavi. Seigneur, mersi, nou le sezi, non la lettre, mais l'esprit de cette parole, toujours sur ce live. Seigneur, ki delo kapav koul a flo, Seigneur. Seigneur, ki delo, non a compte-gouttes, mais en abondance. Seigneur, ki bann revelasion, to kapav download ankor, to bann nouvo revelasion, bann revelasion fresh dan nou lavi, Seigneur. Papa, mo deklar nou somey dou, leze, beni, somey du juste, dans le nom de Jésus-Christ. Alléluia. Seigneur, mersi pou bann bieneme ki, Seigneur, ki rant an kontak avek set parol, ki konekte avek to parol. Seigneur, mem si zot pa konekte avek nou, me zot konekte avek to parol. Se sa lesansiel. Se seki nou anvi fer, Seigneur. Nou anvi vinn bann bon dispansater ki dispans drwatman laparol de verite, parey kouma Pol ti dir a so garson spiritiel, Timote. Seigneur, nou le dispans drwatman laparol de verite. Nou dir seki bizin. Anmemtan, nou kapav et alekout osi, Seigneur, lezot. Seigneur, to servi nou kouma enn vesel beni. Dans le nom de Jésus. To servi se live kouma enn zouti presie, kouma enn vesel beni, kouma enn tabernak vivan pou twa. Seigneur, kouma enn veikil de to laglwar, kouma enn veikil de to prezans, kouma enn veikil de lansegnman de laparol. Dans le nom de Jésus-Christ. Amen, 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 amen. Amen, amen. Bonne nuit, vous autres. Au revoir. Dieu li beni zot. Stay blessed. Be blessed, stay blessed. God bless you, God bless you, God bless you. Aleluya. Bondie li beni zot. Lesegner li beni zot abondaman. Ankor enn fwa, Pastor Akash, sa fami, fami Bitou. Frer e ser, les nou kontign gard set fami an priyer. Ki Die li beni zot. Alor, mo le dir zot a tre biento. Nou pou zwenn zedi epi mardi prosin. Ki Die li beni zot abondaman. A tre, tre biento. Bye bye. God bless you. Shalom, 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 shalom. God bless you. God bless you. Bye bye.